This is a song, a simple song, to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, chis, un canción, pa celebra un dia bunita, yen di colo fe ora cu m'a lanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, c'awe t'esun dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi along. curason. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion, song. y Sing mi with ta me, contento, la contento, la contento, la contento, contento, la contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Hasi un orashon, ban kanta un kansion di tata. No, Señor, pa para e pandemia no ta importá bo religion ni kua kredo bo tin ku bo voto laga. Awor aki nos situashon ta eksigí tur su atenshon, ta komo si fuera un tempestat, un kalamidat. calamidad sin final. Nos rezo na Dios celestial, Señor, escúchanos corazón, guíanos con fuerza y unión y salvaguardia nos pueblo. COVID pandemia mundial, COVID guera universal, cu nos mester confronta y triunfa cu poder di Dios. Ban haci un oracion, ban canta un cancion. Pidi Tata, nos Señor, nos Señor, pa para e pandemia. Segun nos ta biba bida, nos ta siña interpretá nos huisio ku balornan, nos sentido i sentimentu, nos rèspèt pa naturalesa, nos orguyo i nos herensia, ser doño di nos teritorio, kapital di nos botirema. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, líbranos de indiferencia, por unión, con nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Rekonosé nos tur su esfuerso ku balor, eduká nos, siña nos historia ku nos yunan, papia nos idioma, mantené nos bon kustumber i bisa, Biba Kòrsou! Keda den kas, bebe awa kayente i tene distansia sosial. Laba bo mannan ku frekuensia, gosa den bo koko di brasa, tapa boka i nister den lens i papel. No glomerá pa evitá transmishon, avisá. Percurá pa nos pais, dirigí nos porvenir, líbranos de indiferencia, por unión, cu nos escudo y bandera. Duna mi un man Kòrsou, maske ta for di leu. Duna mi un sunchi Kòrsou, di bo kurason. Nos mester vela pa tur, tantu grandi ku chikí. Nos interes ta nos responsabilidat. Laba paña ku frekuensia, bisti hanskun, kita sapatu, spijt, desinfektá. Guera kontra virus, puro pa malesa. Stop ku mal kustumber, stop ku mal manera, stop ku deterioro di nos konvivensia. Ban alsa e potensia di nos pueblo di Kòrsou. Kòrsou di bo kurason. Duna mi dos, nos tur mester sakrifiká, kuida nos lugá. Mi sa ku tempu no ta esun mihó. Duna mi dos, evitá kosnan pió Kòrsou. Huntu nos mester por un brasa, un sunchi na mi dos Kòrsou. Bon siman! Nos ta kontentu ku nos ta na bida, nos ta gradisí nos Kreador ku nos tei awe tambe presente i nos ta kontentu di mira ku stan ta kaba na un grupo basta grandi. Nos a lo tin di hasi un fabor e siman aki, pasobra nunka mi no a pone atenshon na esei, pero entrevista ku ke yega su promé 10,000 likes nan, enton nunka mi no a pidi ningun di nos hendenan Si por fabor bo sa ke bai riba e pagina di entrevista ku, anto like esei pa nos por kibra un barera vooral den e parti di Facebook. Nos ta riba e StreamYard, e ta ser konta riba StreamYard, pero nos ke pa tambe riba Facebook nos alkansa e siman aki e kantidat di 10,000. Anto keda pendiente pasobra ta bai tin algun kos ku ta den ta para. Hasta ganamentu di un premio. I nan nos ta kontento ku nos ta ei. Bo sa kiko a spier a a pone mi para ketu? Bo sabi ku e virus covid 19 ta masha sabí mes no. Ora tin paisnan ku no a bai riba e preshon di farma i ku tal bes e paisnan ei no a firma e kontraktnan ku farma deseá di firma. Mesora ta sali un variante, variante Brasil. Cruel! Ataká, mata mesora. Mundo ta bira paniká. Medionan tur ta ku e e asuntu. Nan laga Brasil trankilo awor aki nana. Awor ta India, India mes ta traha su bakuna. Ke si no ta kumpra. En teori Covid ta rabia, Covid di no, teori nos mata poko hende na India awor aki nana. Pa spanta mundu kompleto. Ta un virus ku no hende sa funda el a bini, no hende sa kon e ta asina sabí. Hecho ta ku na Kòrsou a start un diskushon bastante formal tokante kiko nos ta ban hasi pasobra loke nos sabi awor aki nan no djis kue e sifrasnan pa bo sa, nos kue e sifrasnan lihé. Nos tin Greg Martens ke si keda pendiente. Esaki ta nos sifras awor. Kasonan positivo kuater. Personanan ku a fayesé 101, kese a bin mas hende serka, hospitalisá 52, di kual 29 ta den kuido intensivo. Loke nos sa for di e sifrasnan aki e biaha aki sí ta ku e variashon i e variante indio ku a yega Aruba No ta na Kòrsou. No tin niun yu di Kòrsou kuné. Ni esnan ku a bin di afó ku ta bibando akinan tampoko tine. Ke desir di ora e variante aki aparesé, nos por kulpa maneho di tene e frontera abrí, no manera Aruba, no manera Hulanda ku ta ser'é, anto tur hende ku drenta tin di hasi sierto tèstnan pa sierto variante no drenta. Nan kumsa sali bisa kaba ku e e splikashon ku esun di India no ta asina peligroso. Mientrastanto mundu ta bisando, medianan tur kaminda ta bombardeando mundu ku e informashon ku e ta peligroso. Pero pa tene frontera abrí, esei ta ta un di e diskushonnan. A tin un diskushon formal den wikènt ki ta pasa, anto e tim di Easy ku e tim di gobièrnu mester bin plachi, a kita plachi di number, si hasi sierto kosnan, anto di nan ke bekijk nan mes pasobra e si ke mira ku e kantidat di hendenan den intensive care ta baha. Tempu lo revelá. Dia e variante indio yega Kòrsou kòrda ki mabisó esnan. Ta nos mes a tres'é. Wane? Esei ta e e akusashon ku lo bini. Nos mes a tres'é. Anto ta bon pa mi kuminsá yama tur hende bon bini. Angelica, bon dia. Un felis meinta, bon siman pa tur esnan ku ta join nos awe meinta. Awe ta tres di mei. Hopi koi reflehá. Hopi. Anto nos yama Greg tambe bon bini. Greg, bon dia. Bon dia, Tico. Bon dia, Angelica. Bon dia na tur nos viewernan. Bon siman pa tur hende. Ma bisa ma tende bo kuminsá ku un par di kos interesante, Tico. Sí, Jerry, mi ta sigui riba esei pasobra riba sierto momento un dia un hende mester kon mester analisá tur esnan ku ta tuma tur tipo di medida ku ta lockdown un pais, ku ta tene bo den bo kas, ku ta kita bo derechonan, ku ta kambia e kosnan, ku ta obligá bo i pone preshon pa bo bai bakuná, ku no ta para responsabel pa e bakuna, ni e farma no ta para responsabel. Anto laga mi djis sita un keho duna kontra di gobièrnu hulandes na e Strafhof Internashonal na Den Haag. Huntu ku e mesun organisashon Buitenparlementaire Onderzoekscommissie 2020, ku tambe lanta un chapitra na Alemania, huntu nan a pone un demanda esun di Hulanda kontra gobièrnu hulandes, anto esun di Alemania kontra gobièrnu aleman. Nan skibi esei riba nan nieuwsbrief. Anto nan ta bisa nan a pone un keho kontra henter e gabinete, pero tambe kontra kada minister apart i mesora tambe si e gobièrnu nobo sigui e maneho ku nan ta hibando, mesora e ta apliká pa kada miembro apart ku bira minister, inkluso e gobièrnu den su totalidat. Anto e tin un number di kaso kaba, anto lo ta bai tin un investigador ku ta bai analisá e dokumentonan presentá, anto e dokumentonan tin di ber un di dos kaso ku ta na e Tweede Nürnberg Tribunal. Einan tambe e Duitse Parlementaire Onderzoekscommissie a pone un keho. Anto esaki ta bira un kos pa analisá pasobra no lubidá artíkulo diesnuebe na Hulanda Grondwet, artíkulo diestres di Kòrsou Regla di Estado ta bisa bo tin sierto derechonan a no ser ku gobièrnu bai bai kambia nan. Anto tin hopi di e derechonan nan no a kambia ainda mi ta wak si mi ta logra harma e video segun ku Greg ta bai papiando di señor Jan Huurman esun ku Angelica a aserká den wikènt einan. Angelica, bo por komentá algu riba esei? Sí, bo sa djadumingu ora ku nos prome minister, señor Eugène Rhuggenaath, a papia na emisora riba su pensamentunan riba habri anto bo e ki medida. Anto e e punto di salida tabata esaki. Lo habri, pero tur hende ku ke bai kome lo tin mester di vakunashon òf un paspòrt, si no nan tin ku sinta pafó pa kome. Anto promé ku a bira lat, den kurso di dia ya e tata un komentario hopi hende keda komentá, pero pa anochi a sali un kos riba lo tin diskushonnan grandi entre dòkter Gerstenbluth i prome minister. Ayer el a bira mas confusing atrobe. Medidanan te diesshete di mart. Anto ami a kuminsá puntra, Bon, nan ta bai bosan ta bai? Segun mi diesun di mei ta deadline pa un gabinete nobo. Dus si bo ta bai, ta ki bo ta bai laga pa ken? Pero e rei m'a papia ku Jan Huurman riba henter e asuntu di obligá di ta vaksiná pa bo ta un kaminda pero ku ami ta kore bai vakuná djis paso mi por drenta na un kaminda. Anto esei esaki el a duna mi komo kontesta. Sí, pero mi no tene akinan, mi tene bay, mi tene busk'e. Mi tene kabi edit e programa ta ta preparando. Esei mi Pero ta bay mi piña. ter aan aanvulling, ayera tabata tin hopi kombersashon, hopi komentario di nos siudadanonan. Anto final a cuenta, gobier a, a, a sali un news flash ku ta bisa si ta bai habri pone lockdown te nuebor, um, bo por ta afó, curbside, whatever that means. Um, nos mester keda ku distancia social ku tapa boka. Esei nos ta masha ten kaba. Tur e gelnan, e spuitnan, tapa boka ku tur e kosnan, nos tur ta siguiendo esei kaba. Anto e punto ta ku nos ta habri e ekonomia. Esei ta e kos di mas importante. Nos ta habri e ekonomia bèk o nos ta keda lockdown. Pasobra e ekonomia mientras tanto a sink tur tur, anto tur hende kuminsá bira desesperá. Den programa aki nos a papia di e stress den famia, ok, anto nan di awor tur hende por bai landa anytime. Awor no, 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 e lamannan mester ta abrí anytime, si ta tin ekseso, ta tin ekseso. Anto si bo wak Aruba, henter e trayekto di notisia di Aruba, Ayer mi a haña un un stuk di un amiga anto ta bisa aña pasá un kantidat masha grandi di hende a muri di tuberkulosis. Awor kiko ta ta importante? Ku nan a muri di tuberkulosis tur hende tabata sa a no no tabata sa ota prensa no a duna atenshon. Kimen hopi kos ku nos komo komunikadónan sosial ta hasi, loke Kiko ta hasi, loke ami ta hasi. Anto abo ku ta un eksperto ku ta papia den tipo di programanan aki, tin influensha riba hende. Pero ta sirbi pa trankilisá hende tambe pa nos ta ménos agitá, stresiá. Hende ta dal abou kore bai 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 vakuná. Laga nos pone kosnan den un balansa igual anto ya nos tur por ta trankil, hopi mas trankil. Sí. Entonces no ta na Colombia so nan ta traha pas. A sali breaking news, autoridadnan ta haciendo investigacion relaciona cu falsificacion di paspoort di vacunacion. A constata Tambe ta un cu cos algun grandi. persona lo ta bezig cu e practica di falsificacion y ta bende esaki pa 100 florin. Team di crisis ta na altura di e suceso lamentable aki, caminda tin persona cu ta cana rond cu e carchi sin niun dia a mira cara di un angua. Lo no bai basilá niun momento pa hasi detenshon di tantu esnan ku ta bende karchi falsifiká i tambe esnan ku ta kumpra. Ke desir di awor, si bo wak esaki, den mi den mi skema di protekshon mi ta hinka awor tene kuenta ku esnan ku ta bisa ku nan ta bakuná, esnan ku tin nan karchi di bakunashon, Paso pa kolmo nan ta un di esnan ku por pega bo ku covid 19. Ke desir awor nos tin di tene kuenta ku esnan ku ta bakuná, ku esnan ku ta bakuná di gaña gaña, ku esnan ku ta bakuná dos bia, tres bia òf kuater bia. Ke desir di ku shownan e lista ei, si bo tene kuenta kuné, lo bo sabi kiko ta e kosnan ku abo tin di hasi. Así es, Angelica. Nos ta trese Greg un bia den na mi wak e video aki. Esaki ta pa Greg, soba mundu no, mundu a mors asina tantu ku naturalesa ku tur kos ta brua. Esaki ta pa Greg. Ta pa bo. Este es Mira, un pa- pulmón, Ma mi tin sigur. pulmón multico. Ta pa, pa bo bin bei o ta Kiko? Ta pensa ku Ave no sé. Maria, un un um, esa cosa ku hende ta manda riba social media di UTS i Flow, ma keda hari so. Mi di, awor mi ta comprende, pasobra tin mucho Zoom meeting ku yen kos, anto e meneer ta bisa, Nan bisa mi nan ta bin. Nan ta bon duna bon servicio. Pero ten Ah, sí, nan mi pone, nan mi pone. Tende nan wak. Yes, bo sa mi sa tur hende ku konosé mi sa ku mi no ta wende di propaganda, e ta masha difísil pa bo haña mi hasi un propaganda òf e mester ta algu pegá na mi kurason, algu ku ègt mi ta kèr profundamente p'e. Anto si ta kaso ku UTS, UTS Flow. Ta ègt un kompania pegá na mi kurason, bo sa. Ta un kompania ku mi ta stima asina tantu ku mi tin tres luna. ta paga pa internet, televishon, mi ta pagando pa liña di telefòn tambe i mi no ta risibiendo servisio. No, mi no ta risibiendo servisio, pero tin un motibu. E motibu ta di ku UTS, Flow, nan ke duna bo mas libertat pa bo move. Entre otro e telefòn aki, mi ta pagando p'e, pero di mes e no ta traha. Anto ki ta pasa? Mi por bai kuné pafó. Mi por bin kuné pafó, bo ta mira mi ta pafó awor aki. Anto mi por bai ku e telefòn tur kaminda ku mi. Mira, si e ta traha, Lo mi no por a deskonekté for di e liña. Anto, tipo di kosnan asina UTS Flow ta hopi preokupá kuné. Nan ta preokupá pa nos tin internet ku no ta funshoná di manera ku nos por pasa mas tempu ketu, sin wak televishon, mas tempu di kalidat den silensio na kas. Anto, ègt mi ke gradisí UTS ku Flow awe. E no e no tin señal. Tres luna kaba no. Mi ke gradisí nan enormemente pa tur hendenan ku nan ta manda akinan bin wak e waya, bisa mi ku e waya no ta bon. So esei si nan tin un servisio hopi atento. Nan ta tuma nan tempu. Si bo yama nan number e koe por keda tres ora asina ke gewoon ku bo ta keda ku nan na lia. Ègt mi ta apresiá enormemente e servisio aki di UTS. Un otro kos ku nan ta bon den dje tambe, nan ta bon den training, bo sa físiko. Nan bo ta bel akinan, nan ta manda bo ayina, despues nan ta manda bo e otro banda, asina nan ta keda train bo kondishon pa bo pa bo tin un bon kondishon físiko. Dus di kurason UTS Flow danki tres luna paga pagando fielmente sin kaña e servisio ku bo sta ta duna nos. Tin hende ta konsiderá esaki ladronisia, si tin hende ta bisa ta hòrta nan tarta bo, pero ami no ta mir'é asina, mi ta mir'é mas bien komo un Adelanto den e servisio di telekomunikashon na Kòrsou. Mi ta sigur ku e gobièrnu nobo ta bai tin un premio, un elogio pa nan pa loke nan ta hasiendo. Ai, m'a gosa ku aki un mundo. Si mi ta, si mi no ta kibuká, dia 17 di mei, ta mi tene robes, ta dia internashonal di komunikashon. Tur dia ta dia di un kos, pero pètje af pa UTS Flow si berdad, ma cana e caminda di servicio, ma e hendenan masha amabel, Renaissance, bo ta coge number nan ta yuda bo be, bo si weg bo ta pasa dia, el a dura hopi prome cu a drecha. Anto bo ta puntra bo mes, kico ta servicio eigenlijk den bo mes pais? Pero no ta manera bo tin rabia riba e compania, you just need it, bo tin mester di akseso pa pa bo yama. Manera e programa aki, si bo no tin internet, bo no tin konekshon bon, nos no por tin un programa di nivel asina aki kaminda nos a konsientisá hende, laga nan Bo tambe. stem ta bai bin, bo stem ta bai bin, bo stem ta bai bin, bo stem ta bai E bin. e tipo e tipo di di informenan aki di social media ta sirbi pa komunidat no haña rabia riba e kompania pero komprondé i pa e kompania komprondé dikon nos ta paga unda nos ta bai pa nos ta pèrdè henter un dia. Sí, pero loke mi a gosta dje manera aki ta kon el a usa sarkasmo. En bes di rabia, en bes di bisa loke no ta bon, el a felisitá, el a pone mi kòrda set right, el a bisa ora nan ta hasi abuso ku bo bisa biba Kòrsou, mand'é den universo pa e malu ku Flow ta, no ku e abo ta, Flow ta malu, ta UTS ta malu, no ta abo ta malu. El a yama nan danki, pasobra e di, e hecho ku mi telefòn ta traha pues e ta express, Flow no ke pa nos bai komuniká mas otro, pero nos ta lubidá si no, ku den e kuadro di kere ku nos ta straf un konsumidó. Ta e sali den merkado otro providersnan ku ta pone ku hende ta bai komuniká otro, so mundu ta sigui move. Ban djis ku e e echo di loke ta usando awoki ta bisa si bo no bakuná bo por bia. Si bo no bakuná bo ta sinta den restaurant pero bo sinta den sinta pafó. Awor nan mi splika bo mami. Ami no a bakuná. E sinku shen hende ku mi tin pa luna, huntu ku e 30 mil hendenan meskos ku ku tambe tin e 5000 hende, 500 hende einanan, nos ta bai gast'é otro, nos ta gast'é den nos kas, pasobra nos ta den nos kas. Bo sa ta kuantu sèn bo ta pèrdè di bai den bo ekonomia? Anto bo sa kiko esei signifiká? Ku si podisé bo tabata treat bo mes ku junk food, maske ta un bia Pa luna, Kentucky no ta ñe, McDonald no ta ñe, ah, Burger King no ta ñe, truck di pan no ta ñe, Chines no ta ñe. Anto ya, riba cierto momento ta bai tin demasiado dje negoshinan aki y un par mas lo kibra. No pa motibu dje lockdown, pa motibu ku a pone diskriminashon entre ken si nan por bende kuné òf lag'i bende kuné. Anto mi a sa keson kaba, mi no ta bai baya, mi no tin nodi bai Kentucky, mi no tin nodi di bai McDonald, mi ta manera flow no, mi ta hasi manera e flow. Amo ta un bon desishon, señor Reginald mi ta yuda mi awor pa mi no bai Kentucky, pa mi no bai Pizza Hut, of no, kame otro inana, sí ta Pizza Hut, pa mi no bai Burger King tin Subway. Burger King, pa mi no bai niun dje lugar nina, pa mi no mester bai sinta pafó si mi tin airco na mi kas, anto mi ta traha un kumida mas saludabel ku nan. Kese awor nos a siña Ke medida neinan ku nan ke spanta nos kuné, ku nos no ta spanta? Kuantu kos nos mes mester sigui hasi pa biba mas salú, loke gobièrnu tampoko no ta hasi? Pasobra mi ta komprondé, ta felisitá gobièrnu pasobra e ke duna dòkter ku spesialista ku esnan di farma mas sèn pa gana. Anto si nos biba salú, ya nan ta gana e sèn, manera mi wela di. Mihó abo kome ku dòkter kome, ke si si nos ta kome, kome bon, a dòkter no ta kome. Ya, anto despues e tin di pone mas moratorio, no solamente pa sikólogonan ku sikiaternan, pero pa dòkternan. Anto ori, si nos a haña kaminda serka nos amigunan manera Greg Mathis, Rudolf de Wit, nos a mira ku tin otro formanan ku nos por kura manera nos avochinan di antes. Ke desir di shownan, a medida ku nan ta kere ku nan ta pèrta hende, e mundu ta bay hasi un par di kambio sumamente grandi. Anto no lubida, nos pasa esaki ayer, mi no a chance di cheke, hecho ta asi, tin mas. Nos a mishi ku naturalesa. Hende tin problema pa hala rosea. Kesi un negoshi di bende zuurstof a lanta, un negoshi di bende suplemento a lanta pasobra nos kuminda no ta bon. Anto mester nos tin Greg awe. Greg, awe nos ta drenta ku e introdushon aki, nos ta drenta to, mi a kòrda riba bo ora mi a mira e app aki. Nos ta kòrda ki Greg a bisa Bon nos. training pa rosea, tipo. Sí, bon training pa rosea. Entonces, kiko te kos no? Ami ta tin un, ma, dos siman pasá mi a hasi e pregunta ei. Mi ta tin manera ta awa tin tras di mi orea. Enton mi a kere, e ta, e ta sona manera, ora bo bai landa. Ah, sí, sí, manera awa keda den orea. Manera awa keda den orea, enton e ta kichikí. Anto mi di, yo sa ku mi laga katuna den ta e dòkter. Pero mi a kuminsá hasi e ehersisionan di hala rosea. Anto segun ku mi ta kana mente trempan, mi ta Sí, ta sí. forsa e pulmon Pa saka tur rosea. Saka tur rosea. Sí. El a bin kita, ta nifiká tin bia nos ta wanta slijm hasta tras òf awa tras di nos. No, pero nos, nos tin ku bin riba e, e rosea, Tico, paso a tot un koi, no, bon ku Tico mester sa esei. Paso kita pasa, mi sa ku, ku, ku Tico ripará, tin hende grandi, ke men di hendenan edat un tiki mas avansá, nan ta kuminsá hinka katuna den orea, anto nan, nan, nan orea ta bai atras. E koi tin ke ber ku bo diafragma, ke men di e diafragma, e, e no hopi bia nos ta tene e, e link nan aki ku otro. Diafragma, esei ta bon ku bo, ke men, loke ku bo hasi tiko, el a shòk e diafragma tiki plus e pulmon, i nan nos ta wak, e ta traha riba e orea. Ke men nos tin ku bin riba eso, nos a primitiende nan, nos a keda trata e parti di tóksiko ku asides di kurpa aki, pero Sí, tin André. ba bisa dos kopi importante, pasobra mi ta kòrda den programanan anterior nos a bisa di e, pasobra mi a bisa di e variante P1 di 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 Brazil ei, plus esun di South Africa ei tata tin e tempe, so awor awor el a bole dòbel el a dòbel mutante tin. El a bai, pasobra e di tabata ta um, um, B1, 351 of un cosa asina. En todo caso, el a bole muta. Mi ta bisa esei pasobra ki ta pasa? Si nos no tene kuenta bèrdat loke ku bo a bisa e tiko wak paso kòrda bon e kos ei e ta drenta un kaminda. Hendenan ta pone nos tin e preshon riba nos pa bai habri, pero ki ta pasa si e variante ki bole drenta e kousa un otro un kos deskonosí trobe, paso parse su síntomanan ta otro, anto e ta pasa over mas lié. Anto si esei bin nos ta bole drenta lockdown, ke men nos ta keda bai bin bai bin bai bin. Ke men esei ta un kos ku nos a papia mi ta kòrda fe den prinsipio. Anto un kos ku bo menshoná Tico, nèt pa nos mi splika esaki, promé nos bai riba e parti di di detoxificacion cu ta un parti hopi hopi importante pa hende haci maske ta un bia pa aña. Awor mi mi tende bo bisa Tico e um, um, virus ta sabi. Mi ta tende hopi hende ta splica cos no, pero e cosnan cu nan tin cu splica mes no ta keda atras. Pasobra ki ta pasa, nos tin cu wak no, microorganismo, ta duna un par di ehempel, pasobra microorganismo a funciona asina aki, manera mi ta bay splica aki, Anto dia ku nos tampoko no ta eksistí riba e mundu aki, mikroorganismo ta keda ta keda funshoná menko. Na mi ku un ehèmpel riba tripa, no? Promé nos bai riba vírus, pasobra ta e mesun tipo di mikroorganismo. Ora ku hende haña un antibiótika, si e ta na su lugá, dòkter ta bisa bebe tur. Tin bia bo ta haña dies, diesinku, binti, trinta, dependé na e kondishon, dependé na e antibiótika, dòkter ta bisa bebe tur. Pero ki ta pasa, tin hende ora nan bebe antibiótika, nan ta kuminsá sinti nan kurpa malu, ke men di, sea nan ta haña abrimente barika òf nan kurpa ta bira malu. Laat mi duna un ehèmpel, tin hende tin ku bebe dies, nan a bebe tres so, nan bisa, no, no, mi ta sigui bebe mas, mi a bebe tres, pero ki ta pasa, ora bo bebe tres, para bo no, den e kaso aki awor aki nos tin ku wak e e antibiótika ta representá e bakuna. Pa mi bai den splikashon. Anto ki ta pasa ora hende laga e e e antibiótika na mitar, kiko e e bakteria ta hasi? E tambe ta muta. E ta bira mas fuerte pasobra e no a kaba di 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 muri, pero e ta sinti si e presensia di e antibiótika, anto e ta mira ke tin ku bira mas fuerte. Ke men di ki ta pasando awaki? Ke men di ora ku hendenan ku nan kurpa nan sistema di defensa ta mas fuerte, ya kaba e e e e e virus ta kuminsá muta. Pero ora ku e haña hendenan ku tin e bakuna tambe tin ku keda bira mas fuerte. Ke men di tantu na hendenan ku nan sistema di defensa ta un mutashon, ta p'esei awaki nos tin multiple mutashon ta tumando lugá, anto e e e prinsipalmente parti di bakuna. E virus por bai muta dje tante i ku a lo largo e bakuna no ta funshoná paso el a bira asina fuerte depende na sierto grado paso kere mi ku bakuna pa e keda bakuna no pa bakteria ku mikroorganismo pa nan keda bi bibu nan nan ta nan naturalesa nan ta sigui ke meni si nos sigui esne aki kere mi nos ta bai tin años ku virus paso no ta kaba pa waki asina e e e ta keda multipliká no. Sí, ma, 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 ma decidí pone, ma decidí pone kokinan. Sigui descrimi, discriminá 30 mil hende ku lo no bai vakuná pa nos tene nos sèn den nos saku i sakudí e ekonomia aki negativamente ku den un aña ta 180 miyon florin ku nos ta tene den nos saku i nos ta bai us'é otro rondó di nos kas. Konsekuentemente, tur e menasa kontra ami ta nifiká ku bo a kibra pan di trùk, Kentucky ta bira ménos filial, McDonald's ta bira ménos filial i finalmente Burger King ta bira ménos filial, Pizza Hut ta bira ménos filial, ménos pan di trùk, pasobra finalmente e hende ta mira kon tin di bai protegé. Pero Tico, awor aki nos ta drentando un era completamente nobo, anto mi ta kere hopi hende ta realisa, nan ta yam'é e e era di inteligencia artificial. Manera awor aki mes mi a mira nan a saca masha hopi drone cu ta bai haci entrega na cas di tur sorti tipicos. Ke men aki par di dia ta drone ta bula bai bin riba nos cabeza akinan, pasobra mi a mira cu diferente con nan ta bin. Ke men e tecnologia, hopi cos cu a wordo cambia awor aki, si nan ta bai bon pa e negoshinan no ta bai cambia nan mas. Ke men di ta diferente evolucion ta tumando lugar. Pero pa nos bin bek riba e tema, op, ha? Si Angelica? Mi ke hasi bo un pregunta. E splikashon ku bo a duna awor ta unu hopi kla, klarito riba kon e virus por keda multipliká si un hende haña bakteria òf ku el a tuma, si un hende haña un vakuna òf el a haña antibiótika. Awor, tin hende ku ta biahando. M'a sali Kòrsou, m'a bai Afrika, m'a bai India, m'a bai Egipto. Ora ku m'a bai, m'a hasi mi PCR test, mi ta limpi. Awor mi ta bin kas bèk. Mi ta bin Kòrsou. Pasobra mi konosé un kaso asina, pero no ta relevante, ta ken ni nada. Ora ku mi yega Kòrsou awor, kiko mi tin ku hasi? Bole hasi un PCR test, anto si e sali positivo drenta, m'a vakuná. Kiko por pasa ku mi e ora ei? No. Mane reglanan di oro, ku mi ta keda, mi ta yama nan regla di oro pasobra ta nan tin ku bai keda, ta e labamento di man, e distansia sosial ke mas. Pasobra e ehèmpel ei ta hopi bon, pasobra ki ta pasa ora ku e ora ku mane mi a bisa no, tin hendenan ku ta sinti nan kurpa malu, tin hendenan ku ta sinti nan ménos bon ora nan pasa bakuna, tin hendenan ku no ta sinti nada. Pasobra mi ta mi a bisa semper e e grupo ke men di ta diferente tipo di kategoria di kurpa tin. Tin hende ku semper a kuida, tin hende ku no a kuida. Anto ri bo ta haña bo ku diferente nivel di salú di hende, no? Anto ki ta pasa? Laga nos bisa un hende ku ta kuida tur ora, el a bai pasa su bakuna, dispe bai su tur di biaha. Kòrda bon, e hende ei, no, ta p'esei mi kere bai, paso tin ke sa no mi no tin bai riba e kòke apart. Pero en todo caso mi ta bin, dikon mi ta bin? Esei ta importante, paso e e e e e esaki ta esun ku mi a splika na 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 prinsipio, no? Paso ki ta pasa na ora ku hendenan ku nan kurpa ta fuerte, nan ta bira asintomatiko. Ke esei ta nifiká? Laga nos bisa Angelica a bin fe tur e tur ei, anto bo ta bai hasi bo tèst, bo ta sali negativo, pero paso kòrda bo. Negativo falso, false negative. Sí, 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 juist, esei. Anto di ki ta pasa pasobra hopi hende ta a sali asina e kaba, tin hendenan ku ta stomba i hasi nan nan kos, tin hende ka bai laman, tur eseinan ta nan ta bisa e negativo falso. Anto ki ta pasa ora un hende ta asintomatiko, Si ne tin es e virus den su kurpa ke el a bin kuné fe Afrika, fe Utopia, fe unda ku ta, bo ta kana liber, anto tende bo bon no. E hendenan ku a vakuná, tike ku aki ta un desgrasia grandi, e hendenan ku a vakuná ta bai sinta paden den airco ku no tin ventilashon, anto por ta nan ta asintomatiko, nan tin e virus, nan ta bai sinta riba tur esnan dentro, ora ku pasa, ora ku nan sali, nan ta sali kuminsá plam'é aki for. Ke men e pregunta, e pregunta ku Digo que tá aqui, mi ke mi ke pende nan ta clase nos no ta papia pro vacuna ni contra vacuna. Aki nan mi ta explica con curpi hende ta tra. Esei mi sa. Ke men loke cuminsa sigur sigur mi ta domina, mi ta mi ta explica. Paso un otro un cos ku ku Angelica a explica tambe no. Mi ta duna un otro ehempel. Pero prome ku bo duna ehempel, Angelica a puntra Ke ta pasa ku hende sali drenta? Esei no ta No, nos. esei, esei, esei mi ta splika, no. Esei E ta, ta gobierno tin di pa ku e fij'é. hende, pa ku e Aruba hende. bisa, Aruba ta sera e frontera, ken ku drenta mester hasi un tèst nobo. Sí. Israel a bisa, no, bo ta hasi un tèst nobo, plus mi ta bisti bo un banchi ku mi ta sigui bo Juist. durante un periodo di Sí. tempu, Paso, òf bo sí. tin di bai karantena ku mi. No, Hulanda pero hasi kiko mes sa kos. ora nan bisti e banchi, Dame bo ta rato, Hulanda hasi mes kos. Kòrsou no kier traha riba e sistema. Ta esei ta e diskushon ku Dico ba, den, den principio nan ta tin ku, bo tin ku drenta karentena. E koi di mester ta fafelu pa hopi hende, pa bo yega fe un lugá bo tin ku bai dieskuater dia etcetera. Mi sa ke ta hopi fefelu, pero ora bo bisti e banchi, bo ta movibel ke tu bai. Ke men di, laga nos bisa bo ta un hende ku ta move hopi, ba No, no, move no, den. na mi splika, wara mi rato, na mi splika e banchi. E banchi di Israel ta tene bo mará na un otro aparato na bo kas. Bo no por sali Ah, for bo di no comprende. Sí, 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 no, ta mes un cuarentena ori. Un No, no, no. cuarentena Sí. na bo kas, òf bo ta paga, bo ta bai cuarentena di gobierno. Sí, Quiere no, decir no, di bo no comprende. ta esei ta e loke Aruba hasi, ta esei loke Hulanda hasi, anto ta esei ta loke e gobierno di Rhuggenaath ta ninga di hasi, Sí. pasobra nan ke tene e frontera abrí. Anto ta cuestion di diskriminá un grupo si bo ta indio, pasobra bo no sa ken a kontaminá ku e vírus ei, ku e variante. Ke bai pasa, E korekto. por ta yu Kòrsou, manera nan ta bisa, e por ta chines, e por ta franses, e por ta un hende ku ta bai drenta. Ta p'esei mi a kuminsá bisa, dia e vírus ta na Kòrsou, nos ta yama, meskos ku nan yama Flow Danki, nos ta yama Rhuggenaath ku su team danki, anto Izzy Gerstenbluth ke la dobla su rabu, ken para riba pa protehe nos. di manera ku esei no a drenta. Anto no bin kulpa niun yu di Kòrsou ku ta nan a trese e virus. Sí, no, sí, no. Un hende, no, no ta importá kua, un hende di afó di Kòrsou ta bai bin kuné si bo no tuma e medidanan pa bo frontera ta mihó será. Mientras tanto ku kompanianan di krusero sí ta poniendo preshon riba e gobièrnu bisnan ami ke bo hasi tal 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 kos. Ante pueblo ku ta grita sera e frontera nos ta bayendo bon habri pa nos move den nos pais nos ta den mesun kakafonia aki ketu bai. So, un punto ta keda, un punto ta keda, nos, nos por duna bunkering na e barconan crucero, nos por abastece nan cu diferente cos cu ta yuda economia. Anto, djis un rato na loke Tico a bisa, despues Greg por sigui elabora. Tico dia tin 500 florin pa luna, ta cumpra cuminda. Awel, si ami tin 500 florin, mi ta haña un bon bida pa mi kumpra kuminda pasobra nos ta den un famia uní. Pero ami ke bai un sporthuis pa mi kumpra un bon baiskel pa mi rosea. Pasobra mi por kore mi baiskel den mi bario mes bin mi kas. Pasobra kore baiskel tambe ta de hele lichaam beweegt. Landamentu tambe ta bon. Pero mi ke keda aki bandanan pa mi ta safe pasobra e hende ku a bai Dubai, India, Francia, unda ku ta, tin un ku a bai Grecia. Anto semper e ta kumpra kos, mi ta hasi menshon di un supermerkado Centrum. Ata mi ke hende para den rei poko dia mi ta den supermarket, un mucha homber a kita su mondkapje gewoon. Anto e supermarket tin airco. Mi di, Awor si mi no ta comprende mas, m'a cumpra mi cosnan sali bai mesora. Sí, no, pero sí, existe proteccion. Descuido, un descuido. Reco como a bisa, no, Angelica, ta esei mi ke men, ke decir di, si mi ta sobra un chipi chipi, sea ta shen, dos shen, tres shen, cuatro shen, cinco shen, mi ta ward'é, mi ta bay us'é otro manera pa mi salud, cumpra un baiskel, haci esaki, keda banda e cas, pone, ke decir di, cu ora nan kere nan straf un grupo di hende, E grupo di hende loke nan hasi ta ke ta kue su sèn, e ta want'é, anto ken ta sintié? Ta e komersiante ta bai sintié, paso si ainda e ta kere gaña su kurpo un dia ku kuminda fast food, ku tiki tiki nos ta splikando hendenan ku no ta e kos pa bo kome, esei ta nifiká ku bo por disidí hòrta un shòt, anto di asina bo hinka e pida den bo boka, ya bo tin remordimentu. Hende ta bai come otro, negoshonan ta bai cera, no pasobra dje virus, pasobra a straf pueblo y crea discriminacion entre un grupo cu e otro, anto nan kier sa cu ta dos grupo tin, esnan cu a vacuna cu esnan cu no a vacuna. Esnan cu a vacuna no a bisa bon cla tambe, nan a bisa nan, bo a vacuna dos bia, lo bo tin di vacuna un di tres bia, plus un bia pa aña. Hopi dje esnan i den mi grupo di hendenan ku hasi programa ka bisa nan a respetá nan a bakuná dos bia, pero niun hende no ta konvensé nan pa hinka un hangua mas den nan bida. Ke desir di ku bo ta bai haña banda di esnan ku no ta bakuná, esnan ku a bakuná dos bia ku no kier bakuná mas. Anteori e sifrasnan di e grupo ku bo ta kere manera wak nos a yega 100,000 hende ku a bakuna maske ta un bia. Den e grupo ta bai bin atrobe un grupo kresiente di hendenan ku lo no bakuna mas. Anto lo mi ta kalkulá ku tin mas hende tin di bai muri pasobra e virus ta asina sabí ku ora, na mes manera gai flow, ku ora e haña sa ku nos a komprondé ku ta pompa e ta pompa nos, ku ta manda un virus ben mata un par di nos. Anto pa nos bolbe kere ku nos ta spanta, anto pa manera e e komersial aki. Wak esaki, anto tur hende ka mand'é pa mi di peer pressure, pone preshon. Wak kon ta tuma pueblo hasi chambon. Encho, ke bo sa bo ta kana ta wak abou asina ta ki mal bra? Ay no, ma cansa homo. Cansa? Cansa di kio? Cansa di situacion aki Chuboy. Ka situacion Encho? Man, tur lugar ta cera. Man, mondkap. Koe cansa mi homo. Cansa so, keda den ka, keda den ka homo. Ba keda den ka cansa bo culpa no? Ey Encho, un pregunta, bo bai bacuna? Antes de coisa, yu no por explica mi te ainda. Kiko koi ta come bebe, ko bakuna kiko amo. Ta cansado man. Encho, bo tin ku bai bakuna, Encho, bo mester bakuna. Chokoi, bakuna pa kiko? Ata mi ta bebe mi lamunchi ku mi djentje ku mi no ta kere den bakunashon, brother. Encho, wak, bo no bakuna? No. Bo sa ku ora bo keda sin bakuna, kiko e prome stap ta? Encho, e prome stap ta einan, bo wak e? Bo mira e? Han. Anto, Encho, esei ta paso bo no bakuna, anto e di dos stap, bo sa ke e di dos stap ta, Encho? Chokoi, wak, skucha mi, skucha mi, skucha mi, skucha mi. Encho, Encho, Encho. No bin papia kuenta e di dos stap ku ami. Bo a bisa mi no ta kere den bakunashon, mi no ta bakuna. Bo a mustra mi hospital, ku ke bo sa ku hospital? E prome stap ta hospital, kiko awo, kiko? Bo ke sa ke e di dos stap ta? Kiko e di dos? Encho, e di dos stap ta akinan. Bo a wak e? E bo ke mester Santana? Si e prome stap ta einan, e di dos stap ta akinanan. Bo ke bisa mi? Ta Santana ta bel bo? Serio? Serio, Cho? Han? Ba mira ei? Ba mira ei, no? Ke men bo ke bisa mi tu bakuna, Cho? Bo mester bakuna, bo mira un telefon mi a ring ei. Ay no, pero mi ta mi gusta fiesta, mi gusta move, mi gusta move actividad. Encho, hochi koi ta bai bini mi como e di tres stap, bo sa ke e di tres stap ta? Encho wak. E Encho pero wak, ta kore riba bo so si Encho. Wak Encho wak, bo tin kore riba bo grainan tambe, bo tende? Ano? Dushi no? Pero por que sabe que vai vacunar? Aha. Tur que vai bem? Como lá no hecho? Te sibi te puba explicar você, vou vacunar tur que nem por bem back. Kaya tá no põe su ambiente. El lugar não tá abrindo. Sério? Como lá? Dus abo tambe ke tur e costa aqui. Di nome sabe? Vai vacunar. Esaki ta manipulashon. E zonido ta I minor, eseinan ta ora bo ta krea tenshon, bo ta haña mi ta bisa bo na papiamentu dos komediante ku naturalmente bo ta paga nan, nan ta hasi kualkier kos. Ami si bo paga mi, ani maske bo ta pone kuantu sèn ku ku bo ke, mi mi imágen mi no ta us'é pa konfundí hende, pero kada hende mester sa ki nan ta hasi. No? Di hende ta bende patria. Ta spanta otro. Si bo bakuna wa prome lugar ta hospital. Ata! Santana Belbo. Anto Tico sa ki e kos sin ende nan sa e kos bon tambe no mane ek sei mi no a mira el a touch un tiki. Paso mi ta bisa Tico no mi ta bole bisa trobe hende puntra Greg di bakuna mi sa neta kon nan basiko so mi sa masha koi bakuna pero di koi e kurpi hende fe shete aña mi mi sa di dje. Anto ki ta pasa Mi ta bezig ku tur e asuntunan aki, ta p'esei mi por duna rekomendashon di salú na tinu. Anto dikon mi ta bisa esei? No pa broma ni nada dje kon ahi, pasobra e kos no ta yuda no hende ku nada, pero ki ta pasa? Ti kos aki ta e kos, e hendenan ka pone pia abou pa bisa ku nan no ta bai e di tres bakuna ta masha bon, pasobra e kos ta bai bira negoshi ta unu, anto hopi hende ta bai haña otro tipo di malesa Ta kere bai den esaki, pero nos ta bai un tiki den dje tòg pa nos pone komo un atvertensia. Pasobra nan mi duna un ehèmpel riba otro parti di kurpa promé. So mi ta gusta e ehèmpel mashá, i hende ta komende bon. Ora ku un hende tin preshon, pasobra preshon, hendenan por wak esei tambe, ma mi a traha un tema di preshon ku ta duna netamente, ta papia di tópiko e preshon, e ta papia di e puntonan di orígen ku hende por haña preshon. Esei tambe nos por wak riba YouTube. Um, mi, por ehempel, serai curpa, ora bo ta keda sin bebe awa. Ke men di ta un mini un segun 15, 20 punto na ku ta para ketu, so tiene nan kuma recomenda bebe awa, nan presión a regular. Tiene kuma sa bai WC na drechi, nan presión a regular. Ke men di tin asina tantu kos ku bo por hasi, pero awo si bo no haña e origen, anto tin poko, la mi yama nan boton na nos kurpa, nan ta yama nan barometers, baroreceptors nan. Pasobra ki ta pasa, preshon no ta un kos stabil manera nan ta bisa 120, 80. Nos preshon ta fluktua, pasobra e ta un mekanismo ku depende kiko e hende ta hasi, ba kunsumí promé bo bai dòkter, ba kabi tene relashon, ba huma sigaria, ba bebe kòfi, tur e konan ei ta re, kada be bo preshon ta un, e no ta, e no mester pasa sierto grens, pero e no ta keda konstant, want e konstante ta esun ku nan ta bisa esun di baby 120, 80. Ok, esei nos a komprendé. Awor, mi ke ku hember riba suku tambe. Suku, ora ku hende ta worry, preokupá òf e tin melankolia, e ta balansá su pankreas. Òf un hende ta nervioso, ke men di ta e parti emoshonal ta desbalansando e pankreas. Awo, dikon a kohe dos ehèmpelnan aki? Paso ora ku no kohe, ora ku nos no haña e mekanismo di e orígen di preshon, anto nos kuminsá tuma e remedi tòg, e me e e e barometers ke baroreceptors nan aki nan ta bira flo, nan ta bira bobo. Ta p'esei nan ta nos ta tende una bes bo kuminsá bon por stòp. Lokual ku ta berat pasobra mi tin batayon di hende ku a kita despues años di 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 remedi preshon. Ta unu. E pankreas tambe ora ku bo keda batiele ku insulina anto ainda e ta traha bon, tin kosnan asta ku bo ta reaktivá, regulá ku balansá e funshon di e pankreas bèk. Ke men di ora ku bo hinka e remedi den e kurpa anto e e hende no ta no ta no ta ègt diabétiko pasobra tin tipo un ku tipo dos plus por ta ta wòri preokupashon tin e ku e pankreas no ta funshoná bon. Ora nos haña e insulina no e pankreas ku e e pankreas tambe ta bira flo e tambe ta bira bobo men koke barometersnan. Awor si nos bai riba bakuna ta un mRNA sintétiko. Ora nos keda pasa e kos sintétiko ei pa keda stimulá e sistema imuno, e sistema imuno tambe ta bai atras. Ke men di esei mi ta kere un otro programa no mi ta splik'é detayadamente, so manera esa wak mi a sinti ku mi a lag'é na mitar, paso kere mi mi tin gana di amplia riba e mekanismo, paso ami di bakuna mi ta splika, pero di kurpi hende kere mi ke esei si mi sa masha bon mes. Anto e ora di. Bo ta hasi menshon di diferente faktor di preshon i e kurpa. Anto e preshon di baby bèrdat ta shen binti ochenta. Ochenta, si. Awor, ami ta un hende ku tin preshon altu. Preshon altu ta fluktua bèrdat. Si. Pasobra na bo ta bai gym, ami ta kana den kura. Nan ta bisa konta 3000 stap. Mi no ta kana bai SDK, mi ta kana den mi kura. Mi ta bebe e remedi preshon. Anto poko dia ei m'a bai dòkter, mi ta tin ku bai hasi un simpel chekeo. Pe ora bo ta na dòkter kaba, bo ta drenta lié sali pasobra nan no ta pèrdè hopi tempu ku bo. Anto mi preshon ariba tabata 270. No, esei ta hopi altu. Abou tabata 175. E dòkter di ku mi, Señora, bo tin ku bai rustig. Tabata hasi masha hopi kalor, ma aki ta kana bai ku e bus lié pa mi yega dòkter, pa mi drenta mesora, na spuit sapato ku tur e kosnan ei. Ora mi a yega drenta serka dje, e di, No, señora Angelica, anto e rimaña un remedi preshon nobo. Anto ora ku mi a bebe e remedi preshon ei, Siguiente dia, ke men esun ku mi tabata bebe mi bebe mas. Mi tabata soda. Pero mi di, bèrdat, purba hasi tur kos mas trankil posibel, anto no hansha bo bida. Pero e strès di notisia, paso mi ta un komunikadó sosial. Anto kome saludabel. Hopi salú, anto purba keda trankil. Hopi hende ta. Mane, den un kaso asina, Si señora Angelica bin seca mi, mi ta puntra sigur con e hende su bida tabata ta tres dia prome ke el a yega seca mi. Dicon mi ta haci e pregunta ei? Pasobra ki ta pasa, si ta p'esei por ta Angelica cabi pleita. Laga no bisa pleita cu un hende den caya of den di miembro di famia, anyhow, en todo caso, un un cosa agita e curpa. Esei ta por ta unu. Of por ta e dianan aki no a bebe hopi awa, por ta hende a No, come ta bebe cos. hopi, No, no, hopi, no, ta mi hopi. ta bisa, ta mi ta bisa un par ehempel paso di mes mi ta kere, mi ta specula cu e e e cos, no. Anto por ta tiendenan cuminsa tin biaha come cos salu, nan a bisa mi nan a come chip. Awor ki ta pasa? Ora cu ta asina, e presion e yama presion pasahero, presion transitorio. Ora bo cambia hende su remedi, anto e bai bek caminda e ta ta, ersun remedi cu ta mas haltu ta bai baha e prishon di mas, anto e prishon ta keda schommel. Ke mendi e e hende ke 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 remedi ta keda bringa otro, anto nunca e prishon ta haña un stabilidad. Mi sa di hendenan cu despues 25 aña mes ka kita fe remedi prishon, paso tin hende ta bisa no, mi ta kere paso mi tin tres aña ta us'e caba. Ah, depende ta Depende na e e factor causante, depende na e origen, anto mane tin ora tin falta di potasio, falta di magnesio. Tin bia tin otro kosnan ku ta pone ku hende su preshon ta subi. Ke meni no ta e simplemente paso e kurpa e eigenlijk un hende su mekanismo mester daña kompleto pa e por bisa wèl e ta dependé di remedi. Paso mayoria hende su preshon ta pasahero, transitorio, mesun ko ku diabetes. Ta p'esei nos tin macha hende me ku kier sa nan ta diabétiko, pero no ta tur hende ta diabétiko. Paso kere mi tin, mi ta bolbe bisa, tin suplimentonan ku ta reaktivá, regulá, ku balansá e pankreas huntu ku e hende ta hasi su kambionan ke tin ku hasi nesesario. Ma mira macha hopi hende mes, kere mi ta djawaki, mi tin, mi sa kuantu mes, binti piko aña ta traha e asuntu aki, ma mira macha batayon di hende tin ku a kita fe diferente remedi, prinsipalmente no riba e tema ku nos ta bai drenta awor aki, pasobra nos a bai papia awe di e parti nos a primintí nos hendenan ku nos ta bai papia di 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 ah dentro di esei mi a lubida bisa Angelica un kos, tin un preshon tambe ku nan ta yama white coat blood pressure, mi sa ku Angelica a yega lesa di dje. White coat, white coat, white, white coat, white coat ta nifiká e bachi blanku di dòkter. White coat blood pressure ta un preshon ku por ta un hende ku tin un trauma fe chikitu ku na e por pa na por pa pasa angua òf e no ta gusta na dòkter òf e dia fe ta tempu den su bariki su mama. Anyhow, en todo kaso e e ora white coat blood pressure nos por google. White coat blood pressure ta un preshon ku bo ta haña ora bo ta den área, den ofisina òf serka dòkter Ante ta un preshon di angustia, un preshon ku bo ta haña ora ku bo ta seka dòkter. Asina ku bo sali fe den e ambiente e preshon ta regulá. Nan ta yam'é na ingles white coat blood pressure. Ke men di pa nos bai sigui baha mas aleu. Pero pa nos bai riba e parti di kon nos ta bisa e parti di sistema inmunológiko, sea ku tin vírus òf no, esaki ta pa tur malesa. Paso fundeshinan pa un bon salú Ta mayoria problema no ta no ta no ta pa di medicamento ta e solucion. Ke men di nos hay un sintoma, nos a kore bai buska remedio. E fundeshi pa un bon salud, por ehempel, ta un bon alimentacion balansa. Kiko ta un alimentacion balansa? E mester tin tur e shete nutrientenan. Ke men nos mester tin carbohidrato, depende kon nos ta move, proteina, e e bon vetnan, pasobra tin kuater tipo di vet. Kualke kos no te einan tiko, mi ta mi ta kualke kos kòrda mi mi ta menshoná vet, e e kuater tipo di vetnan. Anto ki ta pasa? Nos ta haña e ora ei tin grano, trigo ku sereal, nos ta haña asta awa. Awa tambe ta den un dje nutrientenan pa nos bisa nos ta nos tin nos alimentashon balansá. Ehersisio tambe, maske ta na kas, Of hende ku ta den rolstoel mes, pasobra hende ku ta den rolstoel tin ora ta pensa ke no por hasi nada. Bo ta move ku bo brasanan, move, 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 bo kurason ta kuminsá bati tòg. Ke men ehersisio te kaminda nos por, si bo ta sobrepeso, bo ta buska buska pa bai ehersisionan den awa tanten pa bo no hasi bo wesunan daño, tiki tiki bo ta upgrade den bo ehersisio. Ke men tur hende tin un nivel di ehersisio ku nan por hasi. Sosiegu optimal tambe, ke men di esei tambe ta baha, pasobra hopi bia nan tin averahe di ocho ora. Por ehempel, un hende mas trankil su kurpa ta traha menos strès, kere men tin ku bai ocho ora. Mi mes mi averahe mi ke sa ta banda di kuater ora na ei, pasobra mi ta hasi yen otro kos. En todo kaso, anto Bo sa poko di ei, poko di ei mi ta kòrta bo palabra, mi tabata papia ku un persona di un dòkter mes. Ke kabe hasi e punto no? Ke kabe hasi e punto? No, kabe hasi bo punto, kabe hasi bo punto. No, no te, no te ke ta puntra mi. Paso mi ta tratando e parti di fundeshi di bon salú akinan paso ma ki ta pasa un kos ku hopi di nos no ta hasi ta tene kuenta ku purifikashon di e kurpa. Ke men nos sistema digestivo, manera mi a splika den otro programanan, ku ta e rais di nos kurpa, tur eseinan ta funshoná bon ora e kurpa ta limpi di paden tambe. Enton ora nos bisa limpi di paden, ta riba nivel di e sèlnan. Pasobra tin biaha manera nos a haña bia pasá den último programa, tin hende ke limpia igra, tin hende ke limpia nir. Ta bon pa nos limpia henter e kurpa, anto kaba nos ta sigui hasi mantenshon. Ke men di hopi importante esaki ta no paso ki ta pasa awendia origen di malesa ta si nos wak bon prevencion nos tin ku traha kuné pasobra ta kasi imposibel den tempu djawoki ku tin tur e polushon herbicida pepticida konservativo preservativo ke eseinan den nos kuminda wifi ku tur eseinan ke uniko manera ta pa hende buska informashon relashoná ku nan salú. Anto apliká nan tambe. Esaki mi ta pone hopi enfoke pasobra hopi bia nos no ta apliká e kosnan. Manera den e programa últimonan aki nos a tende asina tantu kos. P'esei mi ta hopi bia mi ta rekomendá nos viewersnan pa wak un script, un kos pa nan tuma anotashon, anto wak unda ta pase pasobra ta ora bo pase ku bo aplik'é, anto e ora e ta bira bo eksperiencia. Ke meni, dikon nos ta bai limpia kurpo? Pasobra kondishonnan básiko di malesa, manera tin diferente forma ku nos kurpa por bira malu, no ta un forma so tin. Pero nos kurpa ta diseñá riba nivel di nos sèlnan pa keda salú, pero e ta bira malu tòg. Ke meni, ta stòi preservá salú un kaminda, esei ta ora ku ne pasa den krísis, ora ku nos shòk e kurpa, anteor i kondishonnan di malesa ta kuminsá manera inflamacion cu infeccion, desbalance di e di e funcion di curpa general, manera nos a splica siman pasa tambe con e como nos por haña con bo tripa, con bo igra por balan desbalansa bo stoma of bo tri bo igra ta desbalansa bo curason, bo ta haña aritmia, palpito, batimento di curason inregular. Anto e cos principal cu nos ta bay haci pa limpia curpa ta pasobra nos ta haña acumulacion di toxico Akumulashon di asides, ke men di ásido ta forma den nos kurpa. Dikon? Paso nos orinamentu mester ta bai bon, paso nos nirnan mester ta traha bon. Paso tin e ta bebe hopi awa pero ainda nan nir ta traha bon. Paso no nos a bebe koko ta limpia nirnan de bes en kuando. Paso den e den e nirnan tin poko tubu ku yama neufron, ta tubunan ku ta filtra den nos nirnan. To ratu ratu bo tin un bebe sierto konan ku bo ta usa pa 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 mane por ehempel te tin te tambe tin un te di kumiskuchin nan tambe te di kumiskuchin tin sierto botica ta bende con nan facil no ta bay haci cu exagera anto ki ta pasa tin cosnan cu bo ta limpia bo igra so aki nan mi ta mencionando e filternan di nos curpa nir igra nos pulmon tambe ta un filter ta pesey tin hende ta haña mal aliento dokter ta wak stoma dokter ta wak djente tin hende mi sa ku hasta dokter laga nan bai haranka djente holo a keda di boka tòg no pasobra e ta laba boka ni nada por ta hende dor ke sa e ta laba boka sinku bia pa dia pero e kondishon yama halitosis Ke men di ora nos ta haña halitosis ta nifiká ku bo kurpa ta dje tóksiko i ku ne ta manda holó via bo pulmon. Pasobra ta via dje pulmon nos ta tuma sanger, nos ta tuma oksígeno, sòri, pa bai den sanger, anto lokual ke kurpa usa, meskos ku nos outo ta saka su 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 gasolin ke el a kima for di e bumper, anto nos ta sak'é bèk un parti di dje anto via nos pulmon. Esei nos por not'é, halitosis. Halitosis ta e kondishon ei. Anto nos ta haña tambe e kueru. Hopi di nos no ta soda sufisiente pasobra e kueru ta e organismo di mas grandi dje kurpa. Anto de bes en kuando nos tin ku pone e kurpa soda. Ta p'esei tin hende ku no ta soda. Ora nan bebe sierto kos ku nan kuminsá soda òf nan bai hasi ehersisio e promé sodónan ta hole hopi stèrki pasobra ta e ora ei e zweetkliernan E e e e kliernan ku ta proboká pa hende soda ei ta aktivá, kuminsá saka shushi fe den bo kurpa, fe bei bo kueru. Anto tambe nos tin e sistema linfátiko. Sistema linfátiko ta meskos ku nos ta primi un un pas di djente pa e sali na e punta. Esei ta ora nos move nos múskulonan, anto ku nos ta hinka oksígeno den nos sistema, E ta move e sistema di linfa. Ta p'esei ora nos tende un hende haña kanser linfátiko, no, e ta kue henter e kurpa. Ke men di, dos kanser mi sa sigur. Si un hende no pura ansha pa e atendé kuné, ta kanser di linfátiko ku kanser di pankreas. Si nos tende ke nos tin e dos kansernan ei, hasi tur kos 100%, pasobra eseinan no ta kansernan ku ta para warda hende tira pará. ku nan salú pa bin bei. En todo kaso, eseinan ta e sinku filternan dje kurpa ku nos mester tene kuenta kuné pasobra ta nan ta sigui limpia e kurpa. Bo, si nos ta biba, manera wak ki keremi, si tur hende tabata sigui naturalesa dje kurpa, masha ora e viro kin ta por a sigui muta, pasobra tega un kaminda ku si un hende su kurpa ta asina alkalino, ásido, alkalino, anto ta ménos ásido, Ki ta pasa? Bo ta tene bo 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 um, uh, cuarentena pa bo no ata. So cuarentena tin que ver bo ta bo ta contagia otro hende, pero pa bo mes. Bo no ta haña asina tanto síntoma of bo no ta haña mes. Pasobra e curpa ta diseñá, esei mi ta bisa no, e mecanismo, e sistema inmunológico dje curpa ta diseñá pa atendé cu diferente tipo di cos. A menos ku ta hopi agresivo, no? Ke men di, si nos no ta, nos no ta saka am akumulashon di tóksiko ku asides, esei ta kria ambiente den e sèlnan pa bai kria tur sort di malesa. Un dje kosnan tambe ku ta am forma malesa, kondishon di malesa ta defisiensia. Defisiensia ta ora ku tin falta di algu. Ke men falti awa, falti baimenti wc, falti soño, falti vitamina, falti mineral, falta di enzima, tur falta di tur kos ku e kurpa mester, anto ku ne no ta haña. Anto esei tambe ta trese defisiensia. Manera por ehèmpel, dis hendenan ku no tin sufisiente sanger, ban bisa vitamina A den nan sistema, nan ta kuminsá ripará nan bista ta bai atras. Ke mende e kurpa tin su kosnan ke mester p'e bai ku nos shen piku aña mes. Basta nos am kuid'é, no? Un otro un kos tambe, esaki tambe no ta etiko, pasobra esaki tambe ta un tema riba su mes. Mi ta kere nos a primitiende nan e parti di stress, tristesa ku depreshon. Anto dit mes tiko ta kòrda mi nan despues mi ta nota nan tambe. Anto stress ta un kos ku ora kuné ta króniko, pasobra stress pasahero, stress transitorio, un ta hasi no hende nada. Ora ku nos tin stress ku ta króniko, króniko ta nifiká mas ku tres luna, e ta kuminsá baha nos sistema di defensa. Manera awor aki, e programa ku mester tin entre um, ban bisa e lockdown akinan mester tin kosnan ku ta ku ta konsientisá hende, pasobra mas nos keda será, anto ta tur hende sa kon ta atendé ku kedamentu será. Tin hendenan ku por e, tin hende ku no por e, bo ta haña stress. Ta p'esei tin e violencia domestico etc. Bo ta haña muchu stress, anto stress, miedu ku angustia ta kuminsá baha bo sistema di defensa. Anto huntu ku esei tin ora hendenan ta kome robes, keda sin hasi nunca e limpiesanan ku nos ta bisa aki. Anto e tempunan aki dor ku tin hopi wòri ku preokupashon, hopi hende ta hasi hopi konsumo di suku. Anto suku tambe ora ku e yega, pasobra ki ta pasa tin un sierto nivel den nos kurpa ku bo suku no por bai ni mucha abou, esei nan ta yama hipoglisemia, ni en por bai mucha riba, pasobra esei ta hyperglisemia. Anto ora nos ora nos suku ta muchu haltu pasobra nos ta snoep hopi, esei tambe un sierto grado di suku ta kuminsá dòl nos sistema di defensa. Keda será ku strès anto snoep Penenan ku ta hasié pa nan tin informashon e koi ta masha mortal. Ke men di nos tin wak si nos por kambia esei. Di mes un di e puntonan otro tambe ta bira desbalanse mental ku desbalanse emoshonal ku a lo largo ta duna strès. Ke men nos por drenta un sirkulo bisioso di un sirkulo ku ta hiba nos kurpa tras di tur esakinan. Ke men di akumulashon di tóksiko, defisiensia, strès. Tin bia si nos no ta bebe awa ku tur eseinan ke mende, si nos wak bon mester tin informashon pa manera mi a bisa tambe den otro programanan pa tur tres kategoria. Pa hendenan ku mi ta sakando un video di esei tambe, pa hendenan ku a bakuna, pa hendenan ku ta no a tuma desishon ainda, anto pa hendenan ku sa sigur ku nan lo no bakuna. Pa nan tur tres mester tin informashonnan general pa nan sa tòg ki nan ta hasi pasobra un ta tur hende tin ku keda den e asuntu di e koe a bira manera un mantra. Ban bakuna ba. Pero tiene nan ku ta no ta no ta konfia, anto nan tambe mester informashon tanten ku nan ta warda pa tuma nan desishon. Anto asta esnan ku a bakuna kaba no ta kla ainda, mester traha riba e kurpa ketu bai. Anto esnan ku no ta bai bakuna tambe tin ku traha riba e kurpa. Ke meni e parti di keda traha riba nos sistema imuno Ta e parti kaminda ku ami por bias ta bis'é, nos ta keda traha riba e parti ku Dios a pone, na modo di bisa. Pasobra t'esei ta e parti ku mester ta mas fuerte di nos kurpa, ke men di si nos ta hasi limpiesanan periódiko asina aki de bes en kuando e igra nir, pero ta un kaminda ku meskos ku nos ta saka nos kliko, bon ehèmpel, si nos si nos si nos saka nos kliko Anto trek e shushi no pasa, ki ta pasa un dado momento? Nos ta pone e shushinan den e kliko. Si trek e shushi keda dos siman, anto nos tin hopi shushi, ki nos ta kuminsá hasi? Pone e shushinan riba e tapa ku bandi dje kliko, pasobra den e lugá mes no tin, no tin mas espasio. Anto, dikon a duna e ehèmpel ei? Pasobra e sèl mes un kos. E sèl di nos tin un sierto kantidat di shushi ke ke por manehá. Esei ta kosnan natural pasobra nos ta hala rosea, nos ta kome, nos ta nos ta digerí kuminda, nos metabolismo ta saka kosnan ke ku e sèl tin e abilidat den dje. pa e limpia su mes. Pero awor, si nos filternan ta shushi manera mi a menshoná, anto nos no ta saka shushi. Mesun ko ku e kliko a kuminsá yena basha afó, nos sèlnan tambe ta kuminsá yena basha afó. Anto esei ta e indikashon ku ora nos ta bisa un hende su kurpa a kuminsá bira tóksiko, el a kuminsá haña asides, ke men su kurpa a kuminsá bira zür, tóksiko, anto e ta kuminsá haña ambiente di malesa. Tin hende ta mira e asta riba nan tèst di sanger. Esei nos ta mira ora bo aseton, aseton kuminsá subi. Anto tin hende ku ta kuminsá nan orina ta bira skur, anto tin biaha e ta e tin oló, tin biaha e tin oló. Pasobra tin hendenan ku ta bebe awa, nan orina ta blanku blanku, pero e ol e oló por ta stèrki ke tu bai. P'esei mi ta bisa, e ora ei tòg tin filternan ku e e e e e komponentenan di kurpa un ta pasa bon dor di dje, ke men mester filtra. Tin hendenan ku ta kuminsá saka bientu ku ta ole malu. Tin hendenan ku ta kuminsá af, ora nan af ta ole malu. Ke men di, ke men di holónan ofensivo, no? Anto ki ta pasa? E ora ei, ora nos mira e orina ta skuma, orina ta skuma tambe. Se ke hende hòmber por tin, la mi a mes ne ke wak lekaje di sperma, den den sierto kasonan, depende kende por a opera prostata en esei nos ta bai riba dje pero pa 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 nos kabayeronan sa ku ora bo orina ta skuma por tin lekaje di esperma òf e nirnan no ta filtrando bon sakando e proteina ta p'esei riba tèst di sanger nos por mira ku bo proteina ta haltu Anto akumulashon di proteina kere mi den su kurpo anto kobon. Anto ri nos por mira tambe ku e un kos adishonal ora ku nos ta bai tèst esaki, sea nos ta oriná den un kùp òf nos tin ku wak pa nos un pone detergente den e pòchi, anto e ta bai skuma bo ta bisa no mi orina skuma no. Mester wak bon pa nos bai pone detergente paso p'e wak sigur ku ki frekuensia e orina ta ta skuma. Mane tiende nan orina ta skuma mainta so. Dikon? Pasobra ora e kurpa hasi su proseso di limpiesa, anto e orina di meinta ei por ta sterki. Ta p'esei grandinan ta ta oriná tin ora den kùp meinta, anto nan ta laga e sak. Nan ta laga e sak, anto ta esei grandinan mes ta tin nan laboratorio na kas, nan modi bisa, nan ta tin sierto kenshi nan ta hasi ku nan ta ta sa yenko. En todo kaso, nos ta vigilá e orina na holó, anto pa nos wak e koló Anto ku e baimenti af. Einan ya kaba tin indikashon. Tin hendenan ku mamis manera bo bisa tin halitosis, ku ta otro indikashon. Tin hendenan ku ta soda, sea nos ta soda salu, tin hendenan ku ta soda vèt, òf tin hendenan ku ta soda holó. Nan tin nan tin hopi holó na nan sodó. Tur esakinan ta indikashon ku nos tin ku buska un medio pa kuminsá hasi un manera pa detoksifiká e e e e e e sistema di kurpa, no? Ku ta un kos hopi importante pa nos hasi maske ta un bia pa aña. Greg, mi tin un pregunta pa bo. Nan ta puntra si bo a tende di kinina den gin tonic ku nan ta bisa esei tin un poder kurativo. Sí. Mane kinina no ta un mi ke sa nan saka fe merka. Tiko ta mira hopi ko ku ta hasi hende bon no nan ta saka nan fe merkado mane kinina nan tabata use pa malaria paso e ta e ta e ta e ta mata un parasito e tin un parasito den bo kurpa ke ta mata. Anto tin hopi ko riba merkado ku ora nan mira ku nan ta nan ta para uso di remedi of nan ta stroba remedi di bende nan ta saka nan fe riba merkado pero e ta un komponente Mi ta kòrda ku bo ta haña na kápsula, pero e ta bini na un polvo, anto bo ta traele, anto esei ta yuda. Mi sa ku nan tine akinan, paso masha dia mi ntende nòmber ei tiko. Ke men Den gin tonic, nan ta bisa den gin tonic, e tonic tin kinina. Anto ku seis bia pa dia e hendenan ku gusta gin tonic ta e ta yuda hasta kontra covid. Sí, no, p'esei mi ta bisa, paso e ta mata, e ta mata sierto vírus. Ke men di e e tin un komponente ke ta mata vírus. Ke men di Einan nos ta wak, no tin hopi kos ku nos por usa, no, ku ta yuda masha bon mes. Pero esei, esei, mi mi ta bai, mi ta bai sigui wak un par di kos mas dice, so ma mi ta kòrda. Ayera, ayera sali tambe riba un app group ku ta bisa ku tin un breakthrough awor aki nan, ku gobièrnu di India mes ta bisa ku Ayurvedic. Sí, sí. Ayurvedic tambe ta un dje remedinan ku ta yuda pa por deal ku efectivamente. No, pero Ayurveda tiko ta henter un sensia riba su mes. Anto p'esei mi bisa Ayurveda ta un di e e esensianan sigur ku un ta importá kua malesa bo tin, suku, preshon, tuberculosis kua ku ta. Ki nan ta hasi primeramente nan ta nan ta laga bo bebe prugashi. Pasobra ki ta pasa esensia ei dor ke ta bai traha ku konan natural, anto konan natural no ta traha asina agresivo manera remedi. Nan ta purga bo promé, ke men laga bo limpia bo tripa, hidrata bo kurpa pa bo nivel di awa. Pasobra kòrda bon ora bo bai usa te òf kosnan natural, ki ta pasa nan tin ku move den e awa, den e vògt. Anto bo no por ta deshidratá, anto bo sèlnan mester ta limpi pa nan por pa nan por yega te kaminda e kern. So pasobra esei tambe tin keber ku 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 e asuntu di vírus ei. E vírus tin un un kern di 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 vèt. Pasobra nos sèlnan ta p'esei ta drenta lié tambe. Nos sèlnan tin un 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 kern di vèt, no ta tur suplimento ku tur kos ta pasa esei. Un di konan ku ta ku ta kuminsá usa tambe ku ta yega na e sèlnan ta zetanan esensial. Pasobra dor ku e zeta esensial ta vèt, ante ta pasa den e sèlnan mas lié. Pasobra einan nos ta wak kon perfekto nos kurpa ta traha. En ta laga kiko ta pasa. Awèl tin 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 kosnan ku ta kibra e e kapa di e vèt ei di e virus. Mane un dje kosnan ku mo menshoná ku ta yuda hende riba riba nivel selular ku mo bisa tambe ku por bai wak e video pasobra mo a pone un video di nim riba YouTube òf riba e Facebook Greg Martes nos por wak e. Nim ta un kos ku mi ta usa tur mainta nim ku turmeric ku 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 black pepper. Si nos google benefits of black pepper nos ta mira ta kuantu kos ta sali riba nos. Anto pa kuantu ku black pepper ta bon. P'esei mi ta bisa Tico nos tin ku sigui riba e kultura di salu aki pasobra tin hopi tin hopi kos ku nos por usa pero ku nos no sa dje. Anto un kos importante ta ora nos kuminsá nos tin ku sigui. Hopi hende ta stòp. Mane segun mi mi ke sa mi tin seis òf ta shete aña ta bebe nim. Wendy, ke mende mi ta kumpr'é na polvo pa traha bala ku nesei mi ta bestèl'e djafó, pero nos tin hopi palo akinan. Anto ri bo ta kue sinku blachi, bo ta kou nan dilanti ku bo djente, bo ta guli nan ku un tiki awa òf bo te. Tiene nan ku no. Marga, ta marga. Sí, mane tiene nan ku no ku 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 no ta wòri ku marga, tiene ku gusta marga. Anto pa kolmo, mi ta kòrda dia nos a duna e siklo di e órganonan, marga ta nèt bon pa tripa chikitu ku kurason. Anto, anto di koe marga e ta bon? Den nos boka e no ta smak bon, pero ki ta pasa e ta, e ta, e ta mata hopi mikroorganismo ku virusnan ku den nos, ku nos no mester tin den nos sistema. Ke men e kurpa ta usa e nim pa e regulá su mes. Pasobra e ta mata e bonnan, pero e ta mata e malunan si. Meskos ku antibiótika ta mata bon ku malu, pero nim tin su balansa, e ta mata mikroorganismonan ku ta, ku ta hasi nos malu. Ke mei nan nos ta wak tin diferente kosnan ku nos por usa, pero ku nos no ta na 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 konsiente di nan, no? Padre, lo ta lo ta bon tiki tiki den e programanan nos ban menshoná sierto produktonan ku por disiende nan ta deskonosí kuné, anto bisa wèl tal kos e ta sirbi pa tal kos, e kòki ta sirbi pa tal kos. Awèl Tico, mi ta bezig ta hasiendo, laga mi wak ku mi tin akinan, pasobra esaki si, mi ta bezig ta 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 trahando un un lista, anto a poko di mi so ta pensa, mi ta bisa amo hendenan ta mira brug kai, hendenan ta mira sinku outo dal òf kualke kos neki, nan ta bisa ta desgrasia. Tico sa kuantu kos, esaki tambe ta un tipi desgrasia. Hopi kos ku nos tabata tin nan di antaño, pasobra nèt mi a pone lista kinan pa mi wak, Hopi hende un ta mira aki, Shimaruku, Karawara, Tamarein, Inju, Dader di Datu, Tampañá, Mangel di Mondi, Amandel, mi tin akinan tambe Mespel, Sorsaka, Skopapel, Kashu di Sürnam, Kashu Kòrsou, Amandel di Kòrsou, Amandel di Sürnam, Frutanan di e corona li di dia di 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 la birgen. Mi ta kòrda na mucha nos ta kome diferente kon aki, fruti pan, palu dushi, kaña, wendruif, kenepa, mango, patia. Mira aki ta masha kome tin tiko ke meni nan tur ei ki nan tin? Nan tin loke ku nos ta yama nan funshon terapeutiko. Paso ki ta pasa kada un dje kon aki ku bai den bo sistema nan ta bai nan mi ta kòrda nos ta kome esun ku ta saka un baba ei. Ta hoy m'a mencioné, mi ta ni kòrd'é. Nos ta, kasi pa bo soya bo boka. Mi sa ku Tico ta kòrd'é. Su nan, nos ta nan ta plak fli tambe kuné. No, no, kenepa no, kenepa te sun Karawara. ku karawara, te koi. Awendia Karawara. mira ki hopi mucha mi ke nan ta kuende kome karawara paso hopi di nos ta laga e palunan muri tambe, sòrsaka. Sorsaka mane hopi bia ora un e ta bebe um, su warapa di sorsaka ei, ki ta pasa e tin e tin um, komponentenan den dje ku ta yuda kontra sèlnan kanseroso. Ke men di hopi E importante. prostat, e prostat. Si, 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 si. Pone esei tambe hopi hende ku ta haña problema di prostat, otro tema atrobe Tico. Esei ta esei ta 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 ora tin defisiensia di mineral zinc. Ora bo tin defisiensia di zinc, bo por haña bo ku hopi kosnan di di um um uh, uh, prostat, no? Pero Tico, mi kere Ah, bai by ta the un way, parti riba e tiki un, un tiki riba e parti di prevenshon akinan, no? Ah, bom, Paso bai riba dje, bai riba dje, bai riba paso kiko ta prevenshon? I e prevenshon ta ora nos ta apliká tur loke ta na nos alkanse pa mantené balanse positivo dje kurpa. Anto manera nos a menshoná e balanse positivo ku ora bo nos a menshoná, shonnan esaki ta birando un seri di programa. Ta bon pa nos download nan, pone nan, edit nan, sa ki nan ta ku nan, pero ta birando un seri di programa, pasobra tin bia mi ta menshoná kosnan di otro programa, por ta hendenan ku no a tende, ta bon pa nan bai bèk, sea riba Facebook òf riba YouTube pa bai tende nan, anto nos ta rekopilá e informashonnan, pasobra ora bo nos a bisa e idea básiko ta pa nos bai traha riba un kultura di salú, ke men pa hendenan kuminsá haña un kambio di mentalidat ku informashon ku aktitut pa si kiko ta vira sigui nos tin un bon fundeshi sikiera di e base di nos salú. Awor, esei ta e parti físiko, mental, emoshonal, anto ku nos konekshon spiritual. Pa hendenan ku no a tende, esaki no tin keber ku religion, nos ta respetá tur religion Esaki no tin ku kambia religion ora nos ta papia di e parti spiritual dje kurpa. Tur hende ta sigui bai e religion ku nan ta bai, pasobra e lokual ku nos ta splika aki di e parti spiritual dje kurpa, ki religion bo kana drenta bo no por bai sin dje. Pasobra esaki ta mekanismo ku nos ta konektá ku nos ser divino. Kaminda nos por bisa nos tin e tèmpel di Kreador den nos, awor esei nos ta papia di dje. Ante tin su manera tambe ku bo tin ku atendé ku e tambe. Pero en todo caso, importante pa prevencion ta pa nos coge alimentonan cu ta nutri nos riba nivel celular. Pasobra hopi hende cuminsa come segun e boca ta exigi, segun e lenga. Anto kere mi, lenga, si nos obedece lenga tur ora, e lenga tin habilidad ke ta mata henter e curpa. Paso e lenga nos ta scoge cosnan cu nos gusta come of nos ta corda nan sabor, pero ora nos tin cu bay wak riba nivel di cel, Nos tin ku skohe alimentashon di un forma muchu mas inteligente pa nos bai atendé e pa nos bai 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 alimentá e e kurpa riba nivel selular. Ke men ta asina nos ta bai tiki tiki, anto nos ta nos ta ban bisa oumentá, fortifiká nos sistema imunológiko. Pa bin bèk riba e parti ku Déjame bolbe pone, déjame bolbe pone énfasis. Segun ortografia di papiamentu, sorry ku mi ta para riba, no ta inmunológiko, sino ta sistema inmune. Sistema inmune. Inmune, esei ta e palabra. Esei ta e sistema. Riba e sistema inmune? Si, korekto. Esei nos ta sigui traha riba dje, paso. E sistema inmune ta yuda esnan ku bakuná, esnan ku no bakuná. Sí, anto, anto, anto Tico sa di kon mi ta poniendo enfoke, no, riba e parti di, di e sistema inmune akinan. Pasobra ki ta pasa, kòrda bon, e sistema inmune ta despues seis pa ocho siman e ta kuminsá drenta su, su etapa ke ta kuminsá boost. Ke men, anto un kos ku nos ta hasi di un dia pa otro, nos ta usa un par di kon, un par di dia, no. Ora ku nos kumins'é ku nos boost-e, anto e bira un kultura di salú, manera mi ta menshoná akinan, ke men ku nos ta hasié diario, Ke men un kos ku bo no ta bo bo sa ku bo tin ku hasi tur dia, meskos ku manera bo ta skeiru djente, bo ta baña etsetera ke tur e konai, kome. Esei mester ta un sistema ku bo tin sierto kosnan ku bo ta hinka den bo programa di dia, anto bo ta hasi ahuste pa bo bai sigui traha, anto despues un par di aña e sistema inmune aki ta bira dje fuerte ei ku bo no ta bira ni verkoud. Kere mi, si nos bira verkoud mi bo ta sinti sintomanan di verkoud leve, ta kita den un pa dos dia. Paso ya e kurpa traha kuné kaba. Mane mi sa yami ku hendenan ku ta bin bisa mi, Amo Greg, bo sa, fe dia mi a bira verkoud tres, kuater luna pasá, ma mi kurpa no keda bon. Ta paso e sistema di defensa. Mi ta bisa nan, si e si verkoud so asesina ke kurpa, ta un ta un indikashon ku nos mester bai traha mas formal riba e sistema inmune paso sine ta keda bira mas suak. Ora bo nos papia di simpel verkoud ke men si un koma pisa bin e kurpa dje hende ei no por kuné. Awor Tico, e parti di 500 florin ku bo a papia ei, no, mi tin un lema hopi bon ku mi sa bisa den mi den mi charlanan. Mi ta bisa hendenan invertí den salú i no den malesa. Ke esaki ta nifiká? Pa nos tine bon, pa nos tine bon grabá. Kiko ta nifiká invertí den salú? Ora ku nos ta salú, te ora bo ta bai invertí den salú. No ora bo ta malu, anto bo por bira bon. Esei ta otro un ko. Ora nos ta kuminsá invertí den e malesa. Ora nos ta invertí den salú, ta ora nos ta bon, bo ta kumpra un kèts, bo ta kumpra un mashin kana, bo ta kumpra un baiskel, bo ta kumpra paña pa bai kana, bo ta kumpra un blender, un juicer. Ke mende bo ta invertí tiki tiki. Tin hende ku por yega swipe, tin hende ku ta 25 florin nan por spar pa luna, pero nan tòg ta e meta ku bo ta bai yega pa bo kumpra e kos. Dikon mi ta bisa invertí den salú i no den malesa? Pasobra mi ta gusta duna un ehèmpel, no? Pasobra esaki ta un dje kondishonnan, e ta malesa dirèkt, pero e ta un kondishon ku por laga hende gasta hopi sèn. Un hende ta keda ninga di invertí den su den su salú, anto un dje kondishonnan ku hende pon ta atake selebral. Ora hende haña atake selebral, bo tin ku invertí den ròlstul, hopi sèn, 500 i pik florin. Am, bo tin ku bai kibra kas, bo tin ku laga karpinté bin pa hancha porta, bo tin ku laga hendenan bin pone sament pa bo ròlstul bin subi, bo tin ku wak pa hendenan ku ta bin kuida bo, bo tin ku kumpra kama spesial, etsetera, etsetera. Ke un di e kondishonnan, no, ku ta pone hende kuminsá inbertí den, den, den malesa ta e kondishon di, di, di atake selebrale. Ke men hopi importante si nos ta, si nos ta hasi kòke ku nos ke hasié bon, Tiki tiki invertí den un juicer, un algu, un blender, un kos. Anto Ricardo hende sa kinan ke hasi, esei ta un indikashon, pero nos ta hasi loke ku hende ta pensa, epa, esaki ta bon pa mi. Mi no ta gusta juicenan di paki, awel laga mi bai kuminsá traha mi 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 juicenan ku mi mes ta pèrs. Ke men nos ta haña nutriente fresku. Anto Un pregunta, un pregunta masha kòrtiku mi tin. E kurpa mester bira malu pa e bira mas fuerte? Ke men, manera hende bisa el a haña un forkout. Ratu ratu nos mester haña un grip, un forkout pa e kurpa Korekto. traha riba su resistensha. Sí. Manera esei mi ta kòrda, mi ke sa manera ki bisa den e programa aki. Mi ta kòrda un biaha mi di ku mi yu muhé, Yupi, bon, m'a bira malu. Pasobra mi ta sinti mi kurpa un tiki kibrá. El a keda tur straño. Mi di kuné, No, e kurpa bo mester, e kurpa mester bira malu p'e kòrda kon e ta bira bon. Pero esei tambe tin ora, ora, ora ku bo sistema ta, ta, ta fuerte, anto bo ser eksponé na sierto bakteria, vírus, ke eseinan, bo kurpa ta, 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 ban bisa, e ta, e ta haña, e ta haña elementonan ke ta bira mas fuerte. Manera esaki si mi bai wak e fei prinsipio, Tin hopi bia nos ta haña babynan ku ta bira malu konstant. Ta dos motibu. Hopi bia ora mamanan ku no a traha sufisiente lechi pa duna e baby òf tin e mamanan ka pasa angua pa para produkshon e lechi, anto nan ta bai duna e baby lechi di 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 paki ku lechi artifisial etsetera, pasobra nan ke mela kome tòg. No, lechi di mama tin sierto komponentenan ku ta forma e mucha su selebre anto e ta forma su sistema di defensa, anto plus dor ku bo ta pone na bo kurpa tambe ta subi su defensa. Mane hopi baby ku a ku no ku a sali di di cesárea, ta kon nan ta bisa esei Tico? Sí, cesárea. Sí, di cesárea, eseinan dor ku pasobra ora e baby pasa di su di su trayektoria normal, e e mama su kurpa ta hasi otro un proseso ku ora nan usa e cesárea. Anto ora ku Ora ku e baby nase tambe, aparte di e lechi, esakinan ta informashonnan pa e mamanan ku por ta awendia no ta haña hopi informashon pasobra welanan tin ora ta bisa yen koko awendia nan ta bisa ay no wela ta koy kens. E mucha tin ku bai un tiki den solo, anto tin ora bo tin ku laga e hunga bou, pasobra tur e tur e e e komponentenan ke ta enkontrá den su atmósfera tiki tiki ei ta hasi su sistema mas fuerte. Awendia tin ora mi mira mamanan ta proteha e babynan asina tantu no, ku despues ta kamin di dokter son ta kana paso bo ta stroba e e e e e proseso. Keme ora nos bira hende grandi tambe, manera un dje kosnan, hopi hende no ta tra den tera, hopi hende no no ta mishi ku mata. Kemen de bes en kuando bo mester tin maske ta un tiki hardin chikito einan, bo ta bai bo ta bo ta kana pia bou. Henter dia m'a traha den kurayo, henter dia. No, no, p'esei, awel e konai mi ta bisa Tico, pasobra ki ta pasa riba diferente mata tin insekto, anto tin sierto bakterianan ku ta nan ta bai riba bo kueru, plus bo e e solo tambe ta balansa bo kutis. Paso, paso ora bo exponé bo mes na solo, tin bacterianan tambe ku ta, meskos ku nos ta haña den tripa, bon bacteria, mal bacteria, den stoma mesun ko, riba nos kueru tambe tin bon bacteria ku mal bacteria. Enton tiki solo, ta p'esei tin hende ta bisa tin ora nan ta alergis na solo. Paso ta depende kon nan a pasa e barika, kon e mama trata nan ku tur eseinan, bo ta haña hende trankil, paso bèrdat nan ta bai den solo, no ta meskos ku nan ta haña alergia. Ta nifiká ku e e kurpa no a krese ku e solo manera mester ta. Dá mi chance pa mi bin cu un par di remarkenan ariba e programa. Tin Ada Lopez a bisa top programa mes. Akinan e tin Gino Martes ta bisa e tipo di programanan aki ta bon pa constantemente den nos scol nan basico. Si, pero ta bisa nan mi saca, no nan mi compara e demas. Otsmar ta duna mi un idea. Tico, ki ora bo bai cumpra junk food ta paga bo ta paga pa un malesa foto. Ke si loke si nos ta contra ta cu nos ta realisa cu nos a bira adicto na sea pasobra nan a bombardea den nos mente na come malu. Anto atraves di e programa kinan den e balansa cu nos ta busca ta pa nos por evalua nos mes tur dia. George Curiel tambe a bisa mi, no bisa ku bo ta adikto di suku bisa awe ora bo traha mi kòfi m'a resistí òf m'a kome m'a usa ménos suku te ora bo bisa awe m'a traha mi kòfi sin suku awe m'a resistí e gana di bai McDonald, Burger King òf fast food awe m'a resistí e gana di bai pan di trùk pasobra mi mes por a traha kos mas Tiko, ba hende suku tiki tiki e kurpa ta bai deskustumá. Sí. Anto ki ta pasa ta ku ki ora ku nos hasi e programa puntra bo mes kiko ta e lista di kona ku bo sabi ku abo tin di traha riba dje. Anto kada dia mester bira ménos pasobra bo ta hañando informashon ku ta permití bo tambe bai ménos. Laga mi saka e lista aki tambe ku bo a kabi traha ora te. Pero Tico sa tur e asuntu no ta pa hende bira konsiente pasobra mi ta kòrda mi ta kòrda dia mi tata tin konsultorio na otra banda mi ta bai un gym di sinan tori mi ta pasa na un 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 snack ku tin bandi e e e pòmpi gasolin einan anto ki mi ta hasi mi ta kumpra un mabi pasobra manera ora ku bo kaba di hasi ehersisio Konan ku bo tin ku bebe ta konan ku ta limpia bo sanger. Te hasta tin ora nos ta mira team di bala, no e konan ei ta mal edukashon. Team di bala, nan ta kaba anto nan ta bai buta kai serbesa abou. E ora ei bo kurpa mester likido, e proseso ke el a kabi hasi, e mester saka toksiko. Bo a kabi kore nobenta minüt, shen minüt riba riba vèlt, no. Bo kurpa mester di awa pa lab'ele, bo no por bai usa e alkòl. En todo kaso, ki mi ta mira e nasi pa nos bin bèk riba e suku ku e kòfi, mi ta para einan pa mi warda mi bùrt. En todo kaso, hopi hende pidiendo tur e konan ku nos gusta kome, empaná, e konan e kere, no ta malu nan ta ashanan, pero bo mester pone nan den un skema ku bo ta bisa, wèl, djabièrnè so mi ta kome e konan ei, òf mi ta treat mi mes huntu ku e muchanan un kos, anto mi ta bebe prugashi siguiente dia. Un ehempel ta pa yuda nan. Anto ki m'a mira Tico, tin hendenan ta pidi un kofi, no? E e kucharanan mene ora nos kumpra kos afoi, bo ta haña un dje kucharanan ei, tin hende ta pone tres, tin ora te kuater, mi ta bisa bo no ta sinti smak dje kofi mas. E ta bira mene un stropi di kofi. Ke mende mi ta mi ta mi ta bisa hende mester bira malu berat pasobra si tur meinta bo ta dal un kofi ku tres, kuater kuchara grandi asina di e suku so nan ta parse te lepel pero esei nan ta te lepel original nan sa ke nan ta saka basta suku anto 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 no na nivel de kuchara seru di suku ami ta bisa koe ami ami bo bebe e ta e ta e ta na mi relom muchu suku no. I pe amigunan riba Facebook laga mi saka e skema kinan. So mi sa so e gobierno aki ta saliendo y lo bo ta spera ke gobierno nobo lo tin nos salud a traves di su maneho na pecho. Prome cos ta con gobierno ta yuda nos biba salud a traves di su maneho. So nos ta tende programanan di prevencion, scol etc. Si nos ta spera esey. Mientras tanto esey nos ta purba modo di haci nos parti. Dos, kico gobierno ta haci pa garantisa proteccion di su poblacion di kontaminashon ku ta bini di afó. Pasobra nos ta hopi hende ta ayera ma diferente Sí, hopi importante, hopi importante. a reklamá masha fuertemente kon e insistensia ku no ta protegé nos di esun ku ta bini di afó. E por ta nos mes ku ta bin bèk. E ta ku bo mester duna un garantia ku si bo ta limpia parti paden ku pafó no ta bin sushé. Despues e punto klave ta, anto asina mi ta para ketu. Pasobra ki ora ku Dòkter Semper a invitá pa manda e app, ami tur dia mi ta manda e app, mi preguntanan ta keda, kon ta bai deal otro ku pashèntnan ku haña Covid? Kon nos ta monitoriá esaki? Kon nos ta dokumentá ki porsentahe ta kura di su mes? Nos ta pensa ku no ta ocho sino 80% òf mas. Kua ta e rekomendashonnan di fortalesé e sistema inmune ku suplemento òf otro formanan pa bo boost bo sistema? Tene ku e pulmon kayente, gòrgel garganta, bebe i tene bebe tena natural, bebe awa, kome bon, keda den karentena, no strès, no tene miedu, no angustiá, ta basta ku e videonan pa spanta hende. Ki ora ta kuminsá? Mi a puntra semper ku dòkternan di kas ta bin un ròl mas klave, asina e hende haña karentena. Ta nifiká e ta sigui esnan ku ta bira bon, e ta wak esnan ku foi tempran ta haña un tiki problema ku halamentu di rosea, anto ta trat'é ku dexamethasone, ivermectin òf otro tratamentu ku nos lo mira ku ta dunando resultado. Pasobra for di dòkter semper mi a komprondé ku e kier a starte, e por a starte, pasobra no tin sierto remedi. Dikon no? Anto mi ta spera ku nos lo por sub den e programanan Kinina, Ayurvedic, e kuater yerbanan, Ayush 64, Neem, Turmeric, Black Pepper, Ginger, Lamunchi. Huntu ku Greg nos por drenta den komprondé mihó kon ora nos ta traha nos kuminda, si nos ta usa esakinan, kon nos por tin mas éksito si nos ta komprondé ke esaki. Anto, evitá ku problema leve ta bira grandi di manera ku hospital no ta yena, juist dor di usa e dòkternan lokal en bes di spanta nos. Anto, kio dia ta kuminsá ku dokumentashon di tratamentu di kosnan lokal pa nos tin estadístikanan lokal? Anto, e ora ta bin e punto, mi tambe ta puntra Kada bia Jerry e ta bisa mi e no sa respetá derechonan dje ser humano i ta transparente ku si mester limitá nan pa un tempu kòrtiku, por ehèmpel manera lei di emergensia, por ehèmpel manera ahuste di artíkulo 13 ora bo bai kambi'é den parlamento ku un landsbesluit, e leinan nobo temporal ku no tin tendensia diskriminatorio ku manera vasinatieplicht. Vasiná si pasport, pasobra bo tin di laga kaminda pa esun ku no mester di nan por hasi otro kos pa proba ku e no tin e e covid aki nan. Anto sigui traha henter nos bida riba nos sistema inmune. Esei ta tarea di gobièrnu, esei ta loke gobièrnu no ta hasi, esei ta e preguntanan ku masi Jerry semper ku te ku awe Jerry no a kontestá mi pasobra e tin problema di ehekutá su plan pa dòkternan di kas Un ròl mas klave ku ta permití uso di dexamethasone òf otro kosnan. Antes esei ta di lamentá. Sí, Greg, man sigui. Sí. No, mané Tico, bo menshoná e parti inmune, no ta bon pa mané nos sistema inmune tin tres stage, nan mi yama e stage, pasobra e por ta traha hopi abou pa tur e lokualnan ku nos a menshoná ei, tóksiko, asides, bo ta limpia bo filternan, bo ta detoksifiká etcetera. Nos por haña ku nos sistema inmune ta traha abou. Nos por haña ke ta traha muchu purá tambe, ke ta traha muchu purá, anto anto e ta e ta e ta usa bo vitamina ku bo mineralnan tambe demasiado ku tampoko no ta bon, bo mester por balansa esei. Anto nos por haña kondishon ke e sistema inmuno ta ataká su ku su e e kurpa mes tambe, eseinan te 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 e kondishonnan di malesanan inmune ku ta ku ta ku ta ataká e kurpa. Pasobra tiko sa aki ta kos, nos a menshoná, mi a menshoná, mi a menshoná toksifikashon Diferente bia, nan mi menshoná un algun kos akinan ku ta ku ta ku ta toksifiká nos kurpa, manera polushon. Tin hendenan ku ta paden mas tantu, tin hendenan ku ta pafó, dependé den ki área bo ta biba tambe. Polushon ke men di den nos medio ambiente, bo ta hala roseanan ku ta ku tin hopi kòrbono. Tin kosnan ku ta bia masha leu, ata ata tin ora nos ta haña santu di Sahara te ki banda. Ke men di den den medio ambiente nos por haña polushon. Nos por haña sierto remedinan tambe, pasobra tin hendenan ku tin muchu remedi, kere mi ta haña hendenan ku tin gewoon trankil djes piku remedi. Ta kòrda un bia mi a duna un programa, mi a papia di un hende ku ta tin djes 5 remedi, a bèl un señora despues di programa bisa mi ke tin 26. Ki ora un hende ta haña 26 remedi? 26 remedi ta nifiká ku kreador mester tin fabriksfout. Anto kere mi ku Kreador no tin fabriksfout. En todo kaso, lokualnan ku nos ta inhalá, manera por ehèmpel, manera PPC mi bisa tin wc-nan mester ta mas grandi. Mi sa ku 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 aquel kaftico ta ripará tin bia tin e konan di kologá den wc, anto nan ta den un plastic. Anto ora bo kita, Odorite, tin tur sorto. ora, ora bo kita e plastic ku nan haña airu, nan ta kuminsá disolvé. Ke men eigenlijk e wc mester tin un tiki ventilashon. Anto e idea di spuit kos tambe ora nos ta den wc ta ku ku mester spuit te ora ku kaba. Tin e ta spuit te durante paso manera mi a bisa tripan ta masha bon. En todo kaso esei nos tin ku wak e kosnan ku nos ta inhalá manera ora ku nos ta bai limpia kas bo ta bai fèrf bo ta traha ku hasimenti uña bo ta hasi kabei kosnan ku bo ta spuit pa kabei spray net ku típiko nan esi keme konan ku nos ta inhalá si nos un hende ku ta hasi un trabou ke ta inhalá sierto konan de bes en kuando mester detoksifiká su kurpa nos ta haña aparatonan di radiashon ke men di manera selular ku típiko kosnan asina di wifi ku kosnan i tambe esei mi a bisa ta bon pa kana pia abou entre otro pone man na tera, mishi ku tera, mishi ku palu, esei ta deskargá hopi di e e radiashonnan di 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 wifi. Tin sierto aparatonan elektróniko tambe, manera nos ta haña nos kòmpiuter. Manera por ehèmpel ban bisa un hende ta traha na un lugá di kòmpiuter, sin menshoná nòmber, pero supongamos tin un ofisina òf un lugá di kòmpiuter ku ta pata pata e kòmpiuter. Nos no ta mira ku e kòmpiuternan ku lèptòp tin un kaminda ku nan ta saka airu Pasobra ta saka tóksiko tambe fe di e eseinan. Ke meni ora ku. Laser printer no? Laser printer mester ta den un kamber apart. Si, mane juist, ata un di nan. Laser printer òf tiko sa kiko tambe, mane ata ata tin mi ke sa ta China òf ta Hapon, nan a pone ku tur hende bai benta a microwave afó. Nan a pone un un ku bon tin mi ke sa mi sa ku nan ta pone lei asta ku nan ta kue busera. En todo kaso microwave nan a sosiene nan ku tine no pone dos mata igual anto tur dia bo ta òf kada un bia pa siman depende kual mata bo tin bo ta muhe un tiki ku esun di microwave anto muhe esun otro esun ku no so e awa bo ta kambia e komposishon de awa anto tin mamanan yòn ku tin ora ta keinta nan lechi di nan baby den microwave. Tin hende ka yega bisa mi, No, Greg, bo sa mi no ta kushiná kuné, mi ta ondoi kos so. Fe ora ku bo hink'é den microwave, e ta p'esei e ta e e e wavenan ke ta manda ei no, ta desbalansá kiko ku ta ku un hende pone den dje. Esei ta e partinan elektróniko. Tin kosnan. E pa bisa e parti di e aire pasobra nos ta biba den área di Schelpwijk, pero tur hende ku ta kore den e área di kaminda e avionnan ta subi na airport bai pariba, Sí, sí. For di airport bay topa te Oostpunt, e ta basha, e ta basha e e sas ey di petroli. Paso despues un aña bo ta haña tur bo verfnan blanco di palunan ta bira preto preto. Correcto, sí, sí. Sas ta basha riba bo. Bo mester ta na altura di esey. Ora Wel, wel, chico, esey mi ke men, ora ku nos ta sea manera ku por ehempel sea ta pa limpiesa, ku bo ta hasi na kas òf òf komponentenan di bo profeshon òf áreanan ku bo ta den, no? Pasobra kòrda bon, e konai no o no ta bo no ta sinti nan dirèkt ta drenta den bo sistema, pero tiki tiki nan ta akumulá, anto ta esei nos kurpa ta hasi, no? Ta p'esei wende tin ku detoksifiká pasobra tur e tipo di komponentenan ku ta bai den bo kurpa ei e tin un kaminda ku e ta skonde nan, ke men e ta skonde nan den bo den bo den bo den bo sistemanan di kurpa na moda ku nan ta akumulá bira demasiado, pasobra ta ora nan bira demasiado nan ta bai kousa desbalanse na e na na e kurpa. P'esei algun rato pasá mi a menshoná e sistemanan eliminatorio ku ta e e filternan manera bo igra, bo nir, bo sistema linfátiko, pulmon ku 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 kueru keseinan mester mester ta limpi pa nan sigui hasi e funshon anto riba ta alargá bo bida tambe. Manera hopi hende áreanan ku nan tin áreanan ku nan awa ta kontaminá pasobra tin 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 bia mi a bisa e kòke no tin hende nan. Hopi son koi awe no. Hopi hende ta bebe bòter kumpra bòter di awa. Anto e awa ei, bo sa kuantu lun, kuantu tempu el a kore di av ku barku òf avion p'e yega serka nos, p'e para den ti den p'e para den hardware, p'e bin yega na supermarket pa bo kumpr'é, pa bo pone den bo frishider. Ta awa morto! Sí. No, ta, paso, anto tiko sa kiko depende kon su empake ta tambe, paso kita pasa, tin esunnan ku nan ta empaká den kaha tapá, i di mes nan no ta haña rayo di solo. Pero tin otronan ei ku mi ta mira nan, so normal ora bo ta transportá awa, so kada hende ta pidi bo un, un toko ta pidi bo esei, un toko asina, bo tin ku kore parti e awa, anto bo ta keda ke awa den solo. Hopi bia mi sa bisa nan, no pone nan bòter di awa riba nan stul of riba bo dashboard pasobra e ora e kayente ei ta kuminsá lòs e plastic ei pasobra bo no por but'é ni den muchu kayente ni den muchu friu. Anto pa kolmo pende nan ku no sa e koi ta un kos peligrosísimo pasobra nan ta usa bòtri awa den mondi komo un vergrootglas pa sende kandela. Ke men di bo ta lag'é riba bo riba bo riba bo Stoel di auto, anto depende na e solo ku ta kai ariba e por pega bo auto na kandela. Pasobra nan ta. Ora mi pasa un ratu ketu na esaki. Ayera atrobe dos yu Kòrsou a yuda hiba e medaya di oro pa Hulanda. Oro pa Bonevacia i Angela. Dubbelslag Nederlandse estafette. Awor aki ta Nederlandse. Di repente ta Nederlanders nan ta hasi kòrda bon. Op Curaçao geboren hardlopers. No, Bonifacia ku Angela na a yuda e e team hulandes riba kuater bia kuatshen bira kampion. Ke desir nos nos tin nos konan bon shanan. Nos tiki tiki ta mustrando ku nos ta fuerte, nos tin di keda konfia den esei. I nos kurpa tambe ta fuerte, nos tin di aliment'é i kuid'é. Tico, pa mi pa mi bin bek riba e awa contaminá no, mi ta kòrda den un programa, mi ta kòrda kiama e e meneer a bisa mi, un hende manda un app pa mi, pasobra mi di ku nan tin tin sierto área di Kòrsou no ku tin pipa no fe tempi ogen. Ke hende nan ku no sa, Agua Electra ta tin, kaba ta tin Kodela, promé ku Kodela ta tin ogen, anto e meneer a manda pa mi e e e e nòmber di esun ku ta tin promé ku ogen. Mi ta kòrda e awaki, si kualke viewers ta kòrda einan, nan por mand'é pa nos. Pero dikon a bisa koe? Pasobra tin ora nan ta saka poko pipa kanti kaya, no? Ku nan boka mester ta masha hanchu mes. E e boka a bira chikitu, ta nifiká ku e awa ei e tin hopi kalsio, ke men kalki ku konan ku ta ku ta sera ader di hende. Ta p'esei ta bon pa pone un filter, pero mi a mira hopi hende ta pone filter pafó na kurá. Eigenlijk bo mester pone un filter, e ta dura mas largu tambe na bo kushina, paso einan bo ta usa awa ku bo ta kushiná, anto bo ta usa awa ku bo ta pone den bo fishidèl awa i bebe. Paso bo but'é te pafó e ta filtra asta bo awa ku bo ta bai flush di wc. Anto e no ta bal la pena, bo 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 filter ta muri mas lihe, bo tin ku kambia konan mas lihe. En todo kaso un bon filter na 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 kranchi di kushina ta hopi bon, paso e ta e ta filtra laga hopi impuresa ku por ta tin den pipa ku tur eseinan pero Tico bo le nota pa mi so despues e programa Tico ta bisa mi nan paso awa mes tambe tin macha protocol mes ku awa nan mi duna dis un nos ta trata awa full otro dia tin un kos ku awa ku nos no tin ku hasi ta pesei grandinan tabata bisa pesei Tico ta bisa de awa morto tin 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 manera ku bo ta bibe awa si pero nos ta bai den tur e konai awa aki pero ki ta pasa Tin ta p'esei grandinan ta bisa laga e awa freska. Nan ta laga awa freska paso ora bo awa ta pasa paso e tin e preshon ku ta ku ne ora bo ora nos habri kranchi bo awa ta basha ku preshon fo'i di bo kranchi. Tin hende ta habri kranchi pone nan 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 cup òf nan glas bebe. E koi ta macha malu mes pa bo kurpa paso e ta destabilisa bo sèlnan. Ki ta pasa bo tin ku laga e awa para sigur un kuarenta minüt prome bo bebe. Ke meni Riba e nivel di e komponente a molekula di awa no ta kambia, pero e ta kambia pa 60% e preshon ku e ta sali kuné, e ta alterá e awa. Anto ora ku hende bo ta kue bebé kasi mesora, e ta desbalansá bo sistema. Ke mende si nos ta si nos ta hinka awa den fishidèl mesora ta bon, òf bo ta laga e para un ratu hink'é den fishidèl, òf bo si bo ta bai hasi algu bin bèk bo ta bo ta bash'é fe kranchi, pone un ratu riba bo lèsenar òf algu, Anto bo ta bebe despues 40 minuut of mas, pero no bebe mesora si. Pero esei ta henter un topico, mi ta bin, nos ta bai bin riba dje tiko, pasobra ku awa aki tambe, awa aki ta mustra manera hopi kos, pero kere mi ora hende kustuma e kon nan ta bira un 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 habito positivo balansa pa ku bo salu, bo ta hasi nan sin sa, bo no tin mester keda kòrda tantu ko. Awa aki dor ku nos ta trese nan unu unu, por ta hende ta bisa e e ta ki ora tantu ko asina ta paso Un kos ku un dje preguntanan a bin dilanti m'a gosa mashá pasó den vários programa òf riba videonan ku mi ta pone mi ta menshoná esaki. Tin kosnan ku un di nan sigur aki ku ta e salú mester bai komo un vak na skol. Pasobra bo no por bo no por bo no por siña un mucha p'e bai un bon trabou, p'e bai kumpra kiko, p'e tin bon diploma ku tur eseinan. Ora bon, e mester bai e mester sa kon e ta bai kria su yu, e mester sa kon e ta bai atendé ku su kasá, e mester sa kon e ta bai atendé ku su salú. Ke men di tur e konan ei ta base, anto riba esei bo ta pone tur e konan ariba. Pasobra tin kos no mira hende no, kuminsá bende tur kos ku nan tin no, Kas ariba ku abou ku kuminsá kuantu outo ku kiko pasobra salu a dal aden. Ke men bo ta ña bo ta hür flat bende tur ko mi sa kende ta hasi pero tur bo esfuerso ku bo a hasi di tur e añanan di bo bida ku bo a inbertí anto awor ku salu a a dal aden bo ta ña bo ta bende tur e konai pasobra ta nan ta bo inbershon awor pa bo bai drecha bo salu bek e koin ta bale la pena. Mientras ku si un mucha fe na skol sa kon e ta atrende ku su parti físiko, e sa kon e ta mantené su balanse mental, kon e ta tene su stabilidat emoshonal mas tantu posibel, anto kon e ta atendé ku konekshon di ku tera, pasobra nos ta konektá na tera, p'esei nan ta bisa di tera bo ta bin, di tera bo ta bai, pero nos ta konektá ku ariba tambe, ke men tin komponentenan di espasio, ta helium, ta kuater nan ta. Kare komo ta bisa nan beki. Pero en todo kaso tin komponentenan di ariba ku tambe ta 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 den nos sistema. Anto tin sierto kosnan, por ehèmpel un di nan prinsipal ta rosea. P'esei mi a bisa ta henter un topiko riba su mes. Mi ta kontento ku Tico bisa kon e rosea a a a drecha e awa den orei mesora. Pasobra ta hopi kos nos manera di hala rosea. Manera No solamente rosea, tin tin asta ke ber ku e densidat, ke men kon duru bo wesunan ta forma, ke men di kon bo ritmo di kurason ta bai, etcetera, etcetera. Ke men di e manera ku nos ta hala rosea ta masha importante mes, pero si bo train un mucha fe chikitu ke haña konsiente ke ta bira na tinu, bo ta siña e ke hala hala, mira aki masha dia nos lo tin hendenan ku ta biba shen i piku aña na Kòrsou. Pasobra esei ta un dje konan ku ta alargá bo bida sigur. Si bo ta hala rosea bon, sigur sigur esei ta bai alargá bo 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 bida, no? Digo, mi tin un par di lista, pero mi sa ku nos tin un prepar di pregunta pasobra mi ta tin un par di kos ku ta toksifiká nos sistema. Hendenan ku nan a mira ku tin hopi hende interesá riba e tema di salú mental, mi a pidi un amigu di mi, e di ku mi no, libremente E ta psicólogo, Ronald Sitoris, 5400566, dale un call, anto e ta orienta bo ta kiko bo tin di hasi pa bo haña ayudo, si ta ayudo bo tin mester pa bo sali for di depresion of cualke un dje otro circunstancianan cu lockdown a trece pa bo of bo famia, bo busca e pa bo, pa bo yu, pa bo famia, dale un call, nos ta papia tambe cu unu, mi no tin telefon. Serka di mi kinan pero mañana lo mi pone pasobra si mira hobennan tambe tin mester di e tipo di ayuda. Ke desir di dale mi amigo Sitore 5400566 si bo ta bai tin mester di ayuda si no pa orientashon kiko pa hasi pa bo por haña un verwijsbrief pa bo ser atende. Bon sigui. Si nos chegando na fin di e programa dos ora bula asina aki. Bai mi ke yama tur hende danki ku ta ta huntu ku nos awe. Nos a wòrdu rekordá no like nos página Entrevista ku so no. Kualke kos despues nos ta sigui mas ke ta un pida kòrtiku mas riba e pida kitico e sistema inmunológiko inmune anto nos ta bai trata tambe e parti No, djabièrnè, djabièrnè nos ta hasié. Djabièrnè nos ta konkluí esaki anto huntu ku e asuntu di vèt Nos ta wak un par di kosnan ku nos ta usa pa kushiná òf pa bebe òf pa fortalesé. E nos ta pasobra m'a manda un par di hende ku a reakshoná, m'a duna nan nos hendenan grandi, Albert Wils a duna nos un dokumentashon hopi interesante ku tur nos yerba, ku tur nos frutanan, ku tur nos kosnan ku nos por usa pa fortalesé. Ah, un kos mi kier a Un kos mi ker a bisa na final, esnan ku ta kana bai SDK òf usa kualker outo, riba e kaminda di Brievengat nobo tin nin palu di nim. Bario di Brievengat a sòru pa tin hopi palu di nim kanti kaminda, anto kisas kisas nos por papia riba esaki den e próksimo programa. E último e pregunta, e pregunta ku mi ker hasi bo. Sí, no, mi ta, mi ta, nos ta bai trata e beneficio na un cosa, ora ku nos ta kue, ora ku nos ta kue, am, am, esnan ku tin tanti kaminda preferibel kue e parti paden. Pasobra hopi di esnan pafó i taña polushon di e autonan ku ta kore pasa, no? Sí. Anto nos ta... no yega ranka pa loko. No, no, no. Eigenlijk, kue pa, di e parti paden, kaminda e autonan ta pasa men, anto, anto, laga mi duna un ehèmpel di esei, promé nos sera, ma esei tambe, otro kos tambe ku ta straño aki nan, ma esei mi ta para banda e palu pia abou, mi ta tene na esun ku mi ta bisa danki pa mi sanashon. E ta zona manera un koi kens, manera ata, ata, ata eri nos por yama señora Dina Veles, un saludo p'e si ne ta skucha ei. E nos por yama te hasta loko, pasobra Dina tin un, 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 un koki di mira, e ta, e ta waya kanta pa e, e tin manera un, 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 kon nos ta bisa, un, eh, Ritual. No, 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 no. E tin kono, e kono kuende ta drumi den dje, un hamaka. E tin manera un hamaka pa mata, tin ora e ta kanta pa e matanan. Ata koe, pasobra e ta, e matanan ta haña vibrashon. Promé ku nos sera esaki mi ta di so ta tin un temporada ku e moringa te ainda ta na moda pero ta tin un temporada mi ta kòrda hendenan tabata tabata ataká pali moringa pisá no kere mi ta zona koi kens antes asina e indiannan ta ta hasi nan ta pidi e palu pèrmit bo ta trata e palu na drechi pasobra ki ta pasa ta tin hende ta subi riba muraya ku riba outo anto bo ta ranka e palu di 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 neem of cualke palu cu bo ta bay usa e palu ta kibra keremi ke palu ta sinti e corente ta tuma e pa un menasa ante e ta manda un un kimico pa su defensa den e palu anto un hende ta bisa no bo sa mi a purba neem pero neem un bay cumi of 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 moringa un bay cumi no depende con nos a kite pasobra e loke cu mi ta trece aki ta un cos ku nan ta prueba sientífikamente. Por ehèmpel, si tin hopi palu ban di otro, ora bo pone agreshon riba unu, e otronan ban di dje tambe ya kaba a sinti e vibrashon. Ke men ta un ta kos straño esaki ta. Hopi bia nos ta nos ta haña informashonnan aki, pero e palu e tin su ta sokora bo no e ta den suela e ta, e tin su manera ke ta ataká, e ta manda manda supstansia pa e bestia no sigui come of algu, anto e e ta cambia e composicion dje blachi. Ke men di un hende ka kita, un hende ka kita un nim, mane mester ta, anto ku un hende ka ranka un nim, kere mi nan ta bay haña dos diferencia di e mesun palu. Esei ta bon pa nos sa. Anyhow, nos kere yama tur hende danki ku nan ta huntu ku nos. Nos si ta kere ku nos por duna un man, anto nos a spera ku nos a lanta bo kuriosidat tambe ku bo mes por ku bo mes por sigui indagá riba e tema aki pasobra ta bo salú yori abo ta bai krea kiko ta e kosnan ku abo ke kita pa bo krea un estilo di biba otro kaminda podisé bo ta bai un bia pa aña dòkter pa e dòkter kòrda ken bo ta i abo kòrda si nan no a kambia sin bo sa pero no pasobra bo a bira mal. Nico, mi tambe ker aprobecha yama nos viewersnan danki anto principalmente hendenan ku ta interactivo ku nos anto ku ta laga pregunta. Mi ta bai bai so mi ta skibiendo un lista dje preguntanan anto di kualke un dje programanan nos ta trata mi ta mi ta bisa e pregunta anto nos ta trata nan tiki mas profundo pa e hendenan ku tòg ke sa mas profundo riba sierto preguntanan. Ok, kòrda like nos pagina, nos kega 10,000 viewers di like riba Facebook. Riba StreamYard ku YouTube nos ta kore fantasticamente bon. Pero hopi bia bo ta wak pero bo ta tuma mi molester. Pa mi kara, please hasié pa mi di manera ku nos por mustra Facebook ku nos ta un site den Reino duru duru ku programanan tantu na Hulanda komo tambe akinan. Angelica, danki no. Nos ban sera. Ami kòrda bo sa esaki. Kiko ta e kosnan ku bo tin di hasi ku ta den bo kòntròl? Bo ta pone un ratu pa bo wak. Gobièrnu bo sabi ku mayoria di kosnan ku nan ta hasi bo no por kontrolá. Hopi di boso nan ta bisa ki dia nan ta bai pa kaba, pero keda un tiki pasenshi pasobra dia dje esun nan ta bai i ta di spera ku esnan nobo ku ta sinta si ta tene kuenta ku pueblo. Ekonomia tampoko pasobra ekonomia ta ser forsá i pushá pa e hendenan ku plaka, anto tin bianan kiba nos den materialismo eksesivo loke no ta duna nos e plaser. Loke social media ta duna nos tambe e ta bale la pena, e programa aki ta bale la pena, si no ta bale la pena skrap e febulista, no gasta bo tempu wak e. Nan ta bisa si tin bakuna si òf nò, esei ta keda bo desishon, tuma un desishon, biba ku e desishon enanan. Si bo no tuma ainda, buska informashon, pero ta na pas ku e desishon ku bo tuma. Anto yori no wari bo kabes di niun video ku nan manda bo. Komportamentu di otro bo no por influenshá, notisia bo no por influenshá, polítika bo no por influenshá. Ke si ku otro palabra, kome bon, limitá bo notisia, kita medio sosial si ta kona negativo, hasi bo ehersisio. No sosialisá awor aki nan lamentablemente no bai ku bakansi, meditá, ta kontentu di loke bida ta duna bo. Rondó di bo kiko bo a pasa ayera ku ta agradabel kon bo ta ripití nan awe. Anto tuma tur tipo di prekashon pero semper bai anke bo ta den distansia sosial kla pa yuda un otro den forma mas kreativo ku ta posibel. Anto yori nos ta hendenan ku nos Kreador sa ku nos ta hasiendo nos máksimo posibel pa ta bon hende. Anto si ta konta. Nos yega na fin dje programa djawe. No laga niun hende. Ora ta manda bo e programa ku hende ta drumí, kasi bo mira na su kara kaba tur na tubu, tur na kone. E ta pa spanta bo. Bo sa ke bo ta hasi? Delete. Ora ta manda bo esunnan otro di gainan komiko ku tei pa manipulá bo pasobra e e mira kiko ta bay Carnaval. Ker desir di si bo no tuma bakuna tambe un dia nan tin di aba carnaval. Podi ser nos ta keda afó pero nan tin di abia tòg. Ke si no laga ño ni gaña bo ni manipulá bo pasobra ta ku bakoba ta ku e makaku. Anto danki pa e dia djawe. Ami kaba ku un hóben ku a mustra ku e tabata ta interesá pa kambia e mente. Entonces hopi bia nos tin di hasi. Aldair Pietersz. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lur Ora bo mente i kurpa ta kansá I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa loke bo ke loke bo ke I bida no ta bala pena Tende mi un ratu mi ke pa bo sa ku bo por Bo por bo por Loke ku bo ke pone bo mente riba dje i bo por Bo por Pueblo liberá ku su kadenanan kibrá. Ora pa habri slotnan, kibr'e lòknan. Ata yabi dje kadena ban pa lòs nan. Fe nos mente, skohe pa emansipá, mentalmente liberá, eduká i nivelá. Si nan purba stòp nos, nos ta stòp nan. Mester ta bon ekipá, den konosementu mester tin. No por bai dilanti si un sa di unda nos ta bin. Nan a bin i destruí, kousa destrukshon ku nos mes tin ku konstruí. Hopi a bai pèrdí, desaroyo dje nashon kompletu interumpí. I no por hui fo'i dje sweep, ta di biba asina aki, ah. Maske tempu a kambia, e ta. Mustra meskos, tu lata tin mester karbata pa nan salba pueblo. Duna bo ruman na man nan huntu yega leu no kita e kadena fe celebro. Bo por, bo por, loke ku bo ke, pone bo mente riba dje i bo por. Bo por, pueblo liberá, ku su kadenanan kibrá. Kibra tur patronchi ku ta tene nos wanta den skur. Tur anochi riba kama ki dia ta mira e lus. Kadenanan di pasado ku ta pisa nos krus. Ora liberá so nos por bai dilanti komo un kurasoleño tin spiritu fuerte. Nos mester haña trofeo pa ta asina balente. Mi deseo ta pa nos koba yega n'e fuente ku ta stroba nos di ta mental independiente. Nos ta traha di e rais ku un por eksterminá. Mester ta dediká i tambe determiná. Sa kiko ta libertá ora e por benefisiá di un pais ku ta kompletamente liberá. Ey, e revolushon no tin fin, no. Nada un ta para nos pulmon. Komo pais nos tin disidí, ey. Anto skohe pa union, ey. Ora ku bo futuro pinta skur I ora ku tin sombranan ta lus Ora bo mente i kurpa ta kansa I bo no tin kurashi i niun gana di kuminsá I ora ku bo sa.